Feliz Sabat, bon bini den e cas di Dios awe. Ta den mira solamente man di esnan cu solamente ta contento awe meinta. Si bo ta contento so, nan mira bo man. Amen. Nos ta gradici Señor pa tur, pero tur loke cu El a haci pa nos. Ta bera? Nos ta ban cuminsa cu un cantica. Si mi puntra bo kiko ta bay pasa awe, bo ta bisa mi bo no sa, to? Pero como yunan di Dios nos sabi si cu den mannan di Señor semper algu bon ta bay pasa. Kiko bo ta bisa? Algu bon ta bay pasa awe, anto ta p'esey nos ta huntu akinan alabando e nomber di Señor. Nos ta ban cant'é, Nos ta huntu akinan alabando Señor. Piano, piano, piano. Tiki, tiki. Bo sabe, nan a canta hunto cu nos, nos tambe canta, nos ta hunto aki nan alabando Señor. Canta hunto cu nos, nos tur hunto. Nos ta hunto aki nan, alabando Señor. Nos ta hunto aki nan, den comunion. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta bai pasa awe. Nos ta hunto aki nan. Alabando Señor Hesus, nos ta hunto aki nan. Alabando Señor, nos ta hunto aki nan. Den comunion, algu bon ta bai pasa, algu bon ta bai pasa awe. Nos ta hunto aki nan, alabando Señor Hesus. Nos ta Mas fuerte, mas fuerte. Alabando Señor. Nos ta hunto aki nan, den comunion. Algu bon ta bai pasa. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta bai pasa awe, nos ta hunto aki nan. Asina mes alabando. Ban te ultimo bia, ultimo bia. Nos ta hunto aki nan. Nos ta hunto aki nan, alabando Señor. Nos ta hunto aki nan, den comunion. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta bai pasa awe. Nos ta hunto aki nan, alabando Señor Hesus. Amen. Bo sa ki di pasa awe? Bisa mi algu bon ku bo sa ku Señor ta bai laga pasa awe. Ken bo bisa mi? Algu bon ku bo sa ku Señor ta bai laga pasa awe. Ken bo bisa mi? Amen? E grandinan ta di fiesta, ok. Nos siguiente kantika ku nos ta bai kanta, nos ta ban alabá e nòmber di Señor ku e kantika number diesdos. E kantika aki ta bisa, Ku goso nos ta adorá bo, Dios di gloria, Dios di amor. Anto manera flor, nos kurason ta duna bo bon biní. Kantika number 12. Nos tur cantando. Ku goso nos ta adorá. nos ta adorá nos Señor. Awe meinta nos ta ban kanta di e amor di esun ken tantu a stima nos. Kantika unu ocho tres. Kantika 183. El a deramá su sanger pa nos. Ken esei ta? Kristu Hesus, nos Salbador. Kantika unu ocho tres. Nos ta kla pa kanta di Kristu su amor awe-meinta? Mi tende bo? Nos ta kla pa kanta di Kristu su amor awe-meinta? Ok, nos ta ban p'e kantika unu, ocho, tres. Nos tur kier canta e amor Dushi ta ora nos ta canta di Cristo su amor. De bera? Mi rumannan, nos ultimo cantica cu nos ta bay canta pa meinta, e ta bisa na bida e ta. Nos ta sirbi un maestro, el a muri, el a resucita y e ta na bida awor aki. Ki bo ta bisa? Nos ta ban cant'e, cantica dos, sinku, uno. Semper el e yuda mi. Mi sa ku e ta guia mi den tur mi pasonan. Dia di su benida lo mi gosa. Na bida e ta Hesus mi Salbador. E ta kanta, e ta papia ku mi den tempestat. Na bida e ta sigur djesei mi ta. Bo por puntra kon mi por sa e ta biba den mi. Regosija cristiannan, alsa un bos di amor. Eterno aleluya na Cristo nos Señor. Busk'é. Busk'é ku bon Sigur l'e yuda bo. speransa. Sigur l'e E ta yuda tur bo. amoroso. E ta tur I yen di bondat. amoroso. Yen di Ban kant'é na bondat. bida e ta. Na bida e ta, Hesus mi Salbador. E ta kanta, e ta papia ku mi den tempestat. Na bida e ta, sigur djesei mi ta. Bo por puntra kon mi por sa e ta biba den mi. Si mi puntra bo kon bo por sa esaki, ku bo ta bisa mi? E ta biba den mi. Dios bendiciona bo meinta. Tur bon dia, felis sabat. No. Rumannan tur bon dia, felis sabat. Na mi mira un man di tur esnan ku ta kontentu awe meinta. Hisa un man. Awor na mi mira e otro man si bo ta kontentu di ta den kas di Dios awe meinta. Amen. Di e forma aki mi kier a duna kada un presente awe meinta un bon bini. I spesialmente na nos hende grandinan nos kier a duna boso un bon bini spesial awe meinta den e programa titulá Kabei Blanku e Korona di Gloria. Sinti bo orguyoso awe meinta di tin poko kabei blanku. Bon bini den e kas di Dios awe mainta. Ruman un felis sabat di pa di mi parti tambe. Awe mainta nos tin un programa e ta spesial dediká na nos hende grandinan. Awor ami ke puntra, hende grandi ta kuminsá den ki edat? Sinkuenta añ? 60 of 70? 70? Nos ta di akuerdo? 60? 65? Bo ya, ya komo un par di hende ta bisa 60, 70, nos ta laga na 65, nos ta kuminsá na 65. Bon, nos programa di awe mainta ta entitulá, e ta skibí ei riba nan, Kabei Blanku e Korona di Gloria. Awor nos a bisa banda di seis sinku, ses ene nan di sesenta aña un sa haña kabei blanku? Nos ta laga den 65. Bon, nos nos título di e programa di awe mainta ta Kabei Blanku e Korona di Gloria. Tin un parti ku ta bisa ku tur dia, ah, tin algu mas. Tin un par ta yam'é hende grandi, tin un par ta yama nan hende bieu. Awor ta konos tin yam'é grandi òf bieu? Ok, den Beibel tin para bieu tambe eigenlijk. Keme nos ta yama nan grandi i bieu. So Beibel ta bisa bieu tambe. Bon. Tin un parti ku ta bisa ku tur dia ku tur dia ku nos ta na bida ta un oportunidat pa nos konosé Hesus mas. E parti di mas dushi ta ku Hesus nunka ta bira bieu. E ta keda e mesun kos Semper. Hesus ta e mesun kos ora nos tabata yòn. I e ta keda e mesun kos ora ku nos bira grandi òf nos bira bieu. Si bo ta preokupá pasobra bo ta birando grandi òf bo ta haña òf bo ta haña ku bo ta birando bieu kaba, kuminsá focus riba konosé Hesus mas tur dia i mora kon bo ta kuminsá sinti bo yòn Den Cristo Hesus. Ku e palabranan aki mi ta pidi nos kada un pa nos lanta para pa nos bai hasi un palabra di orashon pa nos kuminsá nos programa di Sabat Skol. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, Señor Hesus awe meinta nos kema bo danki. Danki Señor ku nos por ta akinanan huntu komo rumannan pa nos bin honra i gradisí bo santu nòmber. Danki Señor pa a trece nos aki nanan. Awor cu nos ta bay drenta den e programa nos ke pidi bo Spiritu Santo pa bay nos dilanti Señor, habri nos curasonnan di forma cu nos por compronde y saca cada un parti chikito cu bo tin pa nos awe mehinta. Bendiciona nos hende grandinan, nos ke gradici bo pa nan Tata Santo cu nan te awe mahinta pa comparti nan experencia cu nan a pasa cu bo y tambe pa siña nos como hobennan Pa nos por yega i na nan tambe, Señor Hesus. Bendishoná kada un di nos awe mahinta presente, tuma kòntròl di e servisio, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos por sinta numa. Manera mi a bisa awe mainta e programa ta dediká na nos grandinan, pues lo mi ta bai tin mester di partisipashon di nos grandinan tambe. Kòrda, nos a definí ku nos grandinan. Es pensa ku nos grandinan ta personanan di 65 aña bai ariba. Bon, pa e parti aki mi mester di un hende grandi di 65 aña bai ariba pa bin kue un papel aki dena anto pa e lesa loke tin skibí riba e papel. Un hende grandi di 65 aña bai ariba. Nos tin brother Roy. Sí, un so. Laga e ansianonan ku ta goberná bon wòrdu konsiderá digno di dòbel onor, spesialmente esnan ku ta traha duru den predikamentu i siñamentu. Esei ta un Timoteo sinku diashete. Un Timoteo sinku diashete ta bisa, Laga e ansianonan ku ta goberná bon wòrdu konsiderá digno di dòbel honor, spesialmente esnan ku ta traha duru den predikamentu i siñamentu. Nos sa ku Dios ta meresé tur honor i gloria, pero laga nos duna tambe rèspèt i honor na esnan ku a pasa hopi aña sirbiendo iglesia i proklamando e mensahe di Kristu. Esnan ku a pasa tempu predikando i siñando otronan den Dios su kousa. Nos mester balorá nan kompromiso na iglesia i na e komunidat i tambe nan kompromiso na sirbi Señor. Kua di nos hende grandinan a yega di prediká kontando otronan di e palabra di Señor Hesus? Niun hende grandi? Aha, diferente di nos a yega hasié. Pues, nos ku ta yòn mester honra boso i balorá e trabou ku bosan a hasi ku nos tambe por sa di e Palabra di Dios awe mehinta. Nos ta bai pa un di dos teksto. Mi mester di un otro hende grandi pa por bin kue un teksto di 65 aña bai ariba. Ya asina nos por lesa un teksto mas. Tin un hende grandi di 65 aña bai ariba? Uhum. Te na boso biehes, ami lo ta meskos, i te na boso añanan di kabei blanku, lo mi karga boso. Mi a traha boso i lo mi sostené boso. Lo mi karga boso i lo mi libra boso. Amèn. Bunita. Esaki ta Isaías 46, kuater. Isaías 46, kuater. Ora nos tabata mas yòn, kaminda nos mester a tuma desishonnan di mas grandi den nos bida, por ta tabata mas fásil pa buska Señor su guiansa, su guiansia, su guiansa i asistensia. Pero e ta importante pa kòrda ku e tin atenshon pa pa nos tur dia. Tur dia di nos bida. El a karga bo ora bo tabata muchu yòn, pasá ku bo tin mester di dje. I e lo sigui karga bo asta te ora bo ta muchu grandi òf bieu pa kana riba bo mes forsa. Su amor, Dios su amor, ta sostené nos semper. Kua di nos hende grandinan ta kere esaki? Amen. Dios su amor semper semper lo sostené nos. Keme nos haña dos tèkst ku ta sostené nos komo hende grandinan. Awor, e lidernan di sèl òf e sèlnan a haña un tarea pa den e siman ku a pasa ei nos bishitá nos hende grandinan ku tin bia ta difísil pa nan yega iglesia. Anto nan mester a manda potrèt òf nan mester a manda video. Na e momentunan aki nos bai wak dos di e sèlnan. E presentashon. Dos di e sèlnan, nos bai wak e promé sèl ku a bishitá nos hende grandinan te kaminda nan ta. Nos tin sèl Águila. Tin un representante di sèl Águila? Por bai bèk na sèl Águila. Tin un representante di sèl Águila aki den den iglesia? Aha, kua ta e hermana òf bròder ku Sel Águila a bishitá? Hermana Dita? Aha, ke mena a bishitá hermana Dita, anto un bishita ku ta Presilia. Bon, ke men durante di e siman nan a bai bishitá, nan a bai kanta, hasi orashon ku e hende grandinan aki ku tin bia ta difísil pa nan yega na nos iglesia. Nos ta bai pa e di dos sèl, ku ta sèl Gideon. Anto sèl Gideon, nan a bishitá Bròder Frank Martes, Franklin Martes, anto hermana Rubia Martes. Ku tabata bini nos iglesia, pero tin ora ta difísil pa nan yega, pero nos ta kòrda nan semper den nos orashonnan, anto nos ta kontentu ku nos sí por bai bishitá nan, anto por kòrda ku nos ku pa nan kòrda ku iglesia ta kòrda riba nan. Tambe nan a bishitá hermana Glenda Sambo i hermana Marlene de Broer. An de Boer, Marlene de Boer. Bon, esaki ta sel Gideon ku a bishita durante e siman ei kuater persona, kuater di nos hende grandinan ku tin bia ta difísil pa yega na nos iglesia. Nos ta bai sigui ku nos tekstonan. Mi mester di dos hende grandi atrobe, un hende grandi pa pasa dilanti pa nos lesa un teksto mas di Beibel. Un hende grandi riba 65 aña. 65 bai ariba. No tin yu hende grandi riba 65 aña? Aha. Nos tin dos mes ora, ta bon. Sabiduria ta wòrdu hañá serka ansianonan, e ansiananan, i den bida largu tin komprendementu. Jòb diesdos diesdos. Jòb diesdos diesdos. Sí. Sabiduria ta wòrdu hañá serka e ansianonan, i den bida largu tin komprendementu. Ok, esei ta Job diesdos diesdos. Dios ke bisa nos algu, boso hasi aki dos bia. Ban skucha ki Señor Hesus ke bisa nos den Job diesdos diesdos. Algun lèsnan di bida ta bini mesora. Pero hopi ta bini dor di e añanan di eksperensia i kresementu. Mas grandi nos bira, mas nos ta siña di e bondat di Señor, di tin pasenshi, e dolornan ku nos ta haña na nos kurason, di tin amor pa otronan i miserikòrdia. Tur e eksperensianan aki ta hiba nos na un komprondementu mas profundo di e lèsnan di bida i ta duna nos un sabiduria mas grandi di e presensia di Señor meimei di tur e kosnan aki. Nos hende grandinan, nos sa ku nos tin hopi eksperensha, birando grandi nos ta pasa den hopi kosnan, eksperenshanan, i mi tin sigur Ku esaki a yuda nos fortalesé nos fe den Kristu Hesus. Nan no ta bini por nada, e pruebanan no ta bini por nada, nan ta bini pa fortalesé nos den Kristu Hesus. Ku esaki nos ta bai wak un sèl mas ku a bishitá hende grandi. Nos tin Cel Atalaya. Anto Cel Atalaya a bishita Hermana Ingrid Kleinmoedig, ku masha dia nos no a mir'é na nos iglesia, i Hermana Betsy Simou. Awor tin un persona di Cel Atalaya den nos iglesia ku tin gana di konta un testimonio kòrtik asina kon e hermananan aki a sinti ora nan a bai bishitá nan. Tin un un representante di Cel Atalaya ku tin gana di konta e eksperensha kòrtiku? Sí, hermana Esther? Hermana Ingrid su corazon tabata alegre. El a canta anto su yu homber a toca guitara y nos a pasa rato mucho contento. Amen. Ok, danki Cel Atalaya. Nan a haci un bon trabao di bay bishita nos hermananan cu no por bini iglesia pero nos si por yega cerca nan. Anto hermana Betsy bay haci shen aña. Ki un bunita edad. Nos ta bay sigui cu un texto mas di Bijbel. Tin un hende grandi riba 65 aña cu tin gana di bini. Mi lesa un texto. Nos hende grandenan nos mester e bril. Ta nada, no ta nada. Mucha yonan tambe tin ora mester e bril. Mi a lucha e bon lucha, mi a terminá e kareda, mi a warda e fe den den futuro. Ta warda pa mi e korona di hustisia, kual Señor e Hues hustu lo duna mi riba e dia ei, i no na ami so, ma tambe na tur esnan ku ta stim'é su binida. Esaki tabata dos Timoteo kuater, shete i ocho. Dos Timoteo kuater, shete i ocho. E ta bisa ku niun hende no a yega di bisa ku sigui Hesus lo ta fásil. Diariamente kreyentenan ta pèrdè, lucha, bandoná i bandoná nan fe. Esnan ku a kere ku nan a inskribí pa algu fásil lo ta lo ta di desakuerdo ku esaki. Ku e kareda aki ta unu di distansha basta largu. Awor, ora ku bo ta deskrubí esaki, tin dos opshon, entregá despues ku e parti fásil pasa òf kontinuá. Koba mas profundo òf perseverá. E final por ta mustra leu òf ku e ta bai tarda pa yega. Vooral pa esnan ku ta mas grandi kaba i ku ta tende pa añanan ku Kristu ta bini pronto. Pero sigui perseverá, pasobra na final di bèrdat Kristu ta bini pronto. Amèn. Entonces nos ta warda riba dje tur dia. Riba e binida di Cristo. Nos bai sigui cu un cel mas cu a ben cu a bai bishita un di nos hende grandinan. Laga nos wak ta cua cel ta sigui. Cel Seru di Sion. Nan a bishita e hermana Bea Godi. Aha, nos sa cu hermana Bea Godi Krekeche krekeche e ta yega iglesia e ta bin sinta den e banki te dilanti akinan ta mane e banki ei ta reserva pa e ku su famia to nos ta kontentu ku ora e por e ta hasi su esfuerso pa bin reuni ku nos komo rumannan di iglesia den e kas di Señor Hesus. Dios bendiciona Sel Seru di Sion y hermana Bea Godi cu su famia. Nos ta sigui cu un sel mas. Sel Zoar y Aguila na a bay hunto na a bishita hermana Berkeley. Na a bay bishita hermana Berkeley anto mi tin sigur cu hermana Berkeley a keda contento. Tin un persona, un representante di Sel Zoar of Aguila cu kier a conta un experiencia cortico Kon Hermana Berkeley a sintié ora nan a bishit'é? Tin un representante? Sí? Semper e ta bai ku e palabra ku bisiñanan, tur hende ku e por haña, e ta trese e palabra semper bai. Anto nos ta bisa, wèl, Dios ta yuz'é grandemente, anto e no ta stòp, e ta bisa e ta sigui, sigui den e obra di Dios, pasobra esaki ta pa semper, pa alma. Anto nos tambe tabata kontentu ku e ánimo nos ta haña einan. Anto nos ta bisa, Ok, nos ta bin bek otro dia dia atrobe pa bishita. Nos tabata pasa pasha pasha dushi mes. Amen. Ok, manera rumannan por a scucha, hermana Berkeley no ta logra yega iglesia, pero hasta na su cas of camineta e tambe ta yuda parti e palabra di Señor Jesus. Na e momentonan aki nos bay scucha e historia misionero trece pa hermana Filomena. Mi ta bai konta boso un historia misionero titulá Un wardadó di Sabat ku a ku a warda hopi. Ke men un wardadó di Sabat ku a warda hopi. Esaki ta un historia di un mener ansiano di Kamerun na Afrika Osidental ku yama Mabasi. Mabasi tabata traha pa años den un fábrika di tabako na Juanda den e kapital di Kamerun trahando sigaria. Den e lugá ei, na diesnuebe sinkuenta i tres, nan a konosé un misionero suiso ku a ofresé nan di kuminsá duna nan estudio di Beibel. Mabasi tabata masha interesá den loke el a lesa i studia. El a disidí di kuminsá warda e di shete dia, esta e Sabat. Den su kurason a nase e gana di entregá su bida na Hesus i ser boutisá. El a pidi nan pa boutis'é, pero nan a ning'é. E rason pa nan no a boutis'é tabata pasobra e tabata traha den un fábrika ku ta produsí tabako i ta biaha e mester i tin biaha e mester a traha riba djasabra. Mabasi a keda masha desepshoná. Pero ya, el a sigui bai su iglesia tur djasabra ku e tabata por. I kada bes ku e bai iglesia e tabata haña masha problema na trabou. I finalmente nan a kit'é for di trabou pa motibu di e djasabra. El a keda sin trabou. Mabasi a disidí di bai su tera natal bèk. I maske e no tabata boutisá, el a sigui warda e Sabat durante 52 aña. Mabasi a bira un hòmber bieu, su kabeinan a kuminsá bira blanku i su bista a bai hopi atras. Pero su amor pa Kristu a krese kada dia ku a pasa. Ainda e tabata deseá di wòrdu boutisá. Un dia un predikador adventista a yega e suidat kaminda Mabasi tabata biba pa organisá un kampaña evangelístika. I ora e hendenan a tende ku e predikador aki ta warda e sabat, nan a bis'é ku tin un ansiano lokal ku ta warda e sabat. I e ansiano tin un subrino ku ta pastor. Pero maske e iglesia di e subrino ta dilanti kas di e mabasi, e no ta bai einan, pasobra nan ta reuní riba djadumingu. I tin mas iglesia den mesun kaya ku e ta biba, ku ta inform'é, ku ta informá otro, einan tampoko e no ta bai, pasobra nan tambe ta reuní riba djadumingu. E predikador abentista a tende ku e hendenan di e lugá tabata chèrchè e ansiano akí pa años i tabata bis'é, Bo ta un abentista solamente pa nòmber. Nunka bo a wòrdu boutisá. E predikador akí a laga tur loke e tabata hasi i a sali kore bai kas di ansiano. Ma Basi tabata malu i na kama. El a bisa, Mi tin dos dia ta hasi orashon i puntra Señor, Mi ta bai muri sin a wòrdu boutisá? Mi ta wardando Sabat for di diesnuebe sinkuenta i tres i ainda mi no a wòrdu boutisá. Si mi ta bo yu, yuda mi wòrdu boutisá promé ku mi muri. E predikador i e ansiano a hasi orashon huntu e momentu ei. I durante e dos simannan siguiente nan a studia Beibel. E nòmber di e predikador tabata Kosmas. Kosmas tabata traha na un hospital Abentista di Juande, mas o ménos 70 kilometer for di e siudat di Mabasi. El a kore trayekto difísil i den kayanan kompliká pa el a yega pa e studia Beibel ku e ansiano. Finalmente Mabasi a wòrdu boutisá. E ora ei ta e tabatin 84 aña. E tabata debel i mester a wòrdu yudá pa e drenta awa. Pero e tabatin un gran alegria. El a drenta awa ku un smile grandi riba su kara. I el a sali tambe ku un smile asina mas grandi riba su kara, paso e ta bisa Dios a skucha su orashon i e por a wòrdu boutisá despues di a warda hopi aña. Amèn. Sí, hermana Filo, pa e bonita historia misionero. Na e momentonan aki, mi no sa si un par di nos a tende ku ta bai tin un Programa pa e hende grandinan 70 plus mañan ku Dios ke. Tin hende ku a tende, tin hende ku no a tende, tin hende ku a wòrdu invitá, tin hende ku no a wòrdu invitá. Anto na e momentonan aki mi ta bai splika rumannan kon henter e proseso a bai, anto dikon por ta hopi hende no a tende di e programa aki. E programa aki a wòrdu organisá pa e lider di Ministerio di Hende Muhé riba nivel di asosiashon, kual ta Hermana Claudette i su asistènt, Hermana Claudette kasá di nos pastor, anto ku su asistènt Hermana Melina Angela kasá di pastor Angela. Anto nan a organisá e programa aki pa doshen persona. Awo kuantu iglesia nos tin? Bintinuebe. Si nos bai hasié fer fer fer, eigenlijk nos bisa ku dies hende grandi 70 aña bai ariba di tur iglesia por bai, esei ta nifiká ku ta doshen i nobenta hende nan mester a akampará. Pero esei no ta posibel, nan hasié pa doshen. Anto kiko nan a hasi? Nan a pidi nos komo lider di ministerio di hende muhé pa manda un lista di tur nos hende grandinan di 70 aña bai ariba. Ora ku mi a bai pidi e sekretario di iglesia e lista di tur nos hende grandinan di setenta aña bai ariba di e lista ku mi a haña tabata tin un promedio di setenta persona riba e lista. Ok, di e setenta personanan ei ku por ta tin hende ku a fayesé, hende ku nos no konosé, hende ku ta hopi malu na kas, rururururu, nos a bai e lista, e lista a bai el a yega bintitres persona. M'a manda e lista ei pa nan. Despues di un par di siman, nan a bisa nos ku nos tin ku bai tuma nos formularionan, anto riba e formulario tabata tin skibí dies. Esaki ta nifiká ku di Iglesia di Montaña, di tur e setenta hendenan, di tur e bintitres hendenan, ta dies persona so por a bai. So por bai. Nan mi pone asina. E ora ei, nos a hasi lokualnan ku nos mester a hasi. Anto mi ta bai menshoná nòmber di e siguiente personanan. Ku a haña e invitashon, anto mi ke bisa e otro personanan ku tin setenta aña bai ariba pa nan no deskurashá, pasobra nan ta purbando pa hasi e programa aki tur aña. Dus dor si bo no haña un bùrt e aña aki kual ta e promé bia ku nan ta organisá e programa aki, tin otro aña, tin e aña riba dje, esun riba dje, asina sigui bai. Bon, anto e ta un estímulo pa nos rumannan ku tin sete, seis nuebe, seis ocho, esnan ku ta setenta e aña aki, ku despues den bida nan tambe por haña un bùrt pa nan bai. Oke? E ora ei mi ta bai menshoná e nan, e personanan ku a haña invitashon pa bai, anto mi ta bai bisa e aña ku nan a nase, mi no bisa nan edat, Anto era pa nos por ta transparente, anto pa nos sa ku no ta tin ni un hende bou di setenta aña ku haña invitashon. E ora mi por bisa asina aki ku e hendenan òf e personanan ku a hasi òf lo hasi setenta aña e aña aki a nase na aña diesnuebe sinkuenta i tres. Tòg? Sí. Si bo a nase na aña 1953, e ora e aña aki bo ta hasi setenta aña. Anto e ora nos por keda ku 1953 den nos mente, anto mi ta menshoná tur e otro hendenan ku a haña invitashon, nos ta skucha kua aña nan a nase. Bon? E ora esaki ta e dies personanan, Hermana Hilda Martes, 1935, Hermana Aura Santiago, 1942, Hermana Isbelia Godi, 1942, Hermana Rudia Clarenda, 1945, Brother Rianchi Zink, 1945, Hermana Lilian Pinto, 1945, Hermana Vivian Zink, 1947, Ingrid Kleinmoedig, 1949, Bernard Luisa, 1950, Albert Vrital, 1950. Ta eerlijk toch? Ok. Dus e rei ta e rumannan, ta e rumannan aki ku haña invitashon pa bai e programa. E programa ta mañan ku Dios ke, di for di dies or di mainta te ku kuater or djatardi. Nan ta bai pasa un un ratu ameno ku otro. Lo bai tin kos di kome, kos di bebe pa nan. Anto mi ta spera e ora ku despues, ora ku e programa kaba, nos por invitá nan tòg un dia ku nan por bin konta nos kon dushi nos a pasa, kon dushi nan a pasa. Anto e ora pa otro aña ku Dios ke por ta un estímulo pa e otronan ku ta haña un bùrt mas. Oke? E ora esei ta nos promoshon Pa e dia di énfasis pa nos grandinan, anto mi ta spera ku e rumannan ku ta bai mañan ku Dios ke, nan ta yega trempan na tempu pa nan pasa un momentu hopi dushi un ku otro. Nos ta sigui ku dos teksto mas di Beibel i nos ta bai pa Salmo 71 diesocho. Anto pa e personanan ku ta bisa ku no yama nan bieu, yama nan grandi, e salmo aki ta bisa e parti di bieu. I e ta bisa, I asta ora mi bira bieu ku kabei blanku, o Dios, no bandoná mi. Te ora mi deklará bo poder den e generashon aki, bo poder na tur esnan ku ta bini. I e ta bisa ku mi ta kere ku esaki ta e orashon di hopi, pidiendo Dios pa keda na nan banda, pa kòrda riba nan durante nan bida. Na nos hende grandinan a biba sufisiente pa mira Dios su poder den diferente manera. I ta un dolor pa pensa ku un otro persona no por haña e chèns aki. Nos ta spera ku nos por laga otronan konosé Hesus manera nos tambe a konosé e Dios di shelu. Ora abo konosé Dios, manera bo a konosé i kompartí esaki na otronan, e úniko kos ku bo tin gana di hasi ta kompartí esaki tambe na otronan. Mi ta spera i mi tin sigur ku nos hende grandinan sigur ta kompartí e Palabra di Dios aki na tur ku nan ku bini den nan kaminda. I nos último versíkulo ku nos ta bai lesa ku ta konektá na nos tema Kabei Blanku, e Korona di Gloria, ta Proverbio dieseis, 31. I e ta bisa, Kabei blanku ta un korona di gloria, den e kaminda di hustisia e ta wòrdu hañá. Pues, si bo a pasa bo añanan i ta pasando bo añanan kanando ku Hesus i siñando di dje, Meresidamente bo a gana kada kabei blanku riba bo kabes. Mester selebrá nan i bisti nan manera un korona, komo un testimonio ku bo ta yu di e Rei. Pues tin ora nos hende grandinan ke mustra un tiki yon ta pinta e kabei blankunan, hasi nan pretu, hasi nan maron, pero akinan e ta bisa ku e kabei blanku ta un korona di gloria, anto tin ora nos tin ku bisti nan meresidamente, anto komo un testimonio ku nos ta yu di un rei. Nos ta bai wak dos video awor aki di dos sèl ku a bishita algun hende grandi di nos iglesia ku no por yega nos iglesia. Nos ta bai wak e promé video. Ku ta Esel el alfarero. Nan a bishita hermana Aura, cual ta hunto cu nos awe meinta den iglesia. I tambe nan a bishita hermana Hilda. Wanneer mi a comprende nan a bai cerca hermana Aura. Hermana Aura cu hermana Hilda ta biba cerca di otro. Ke mena hermana Aura a cana cu nan asina aki. Anto nan tur a bai reuni na hermana Hilda su cas. Aura tambe. Naya flor. Nos hende grandi nan merece o no rumannan? Nan merece. El río de Dios está sobre ti, recibe. Levanta tus manos y adórale. Es el Espíritu del Señor, es el Espíritu del Señor sobre ti. El Espíritu del Señor se está moviendo, se está moviendo, se está moviendo, Él se está moviendo en ti. Esei tabata Sel Alfarero ku a mishita hermana Aura i hermana Hilda ku ta seka nos awe den iglesia. Ruman, mi ke pa hermana Aura ku hermana Hilda djis hisa boso man. Aha, ta nan dos. Si nan a bishita nan, to awe nan a tende di programa di Hende Grandi, nan di ke forsa ku mi tin ei, mi ta kana bin iglesia. Dios bendishoná nan. Nos bai pa un video mas. Ku ta e sèl di hóbennan. Demos gracias, demos gracias por su amor. Por la mañana las aves cantan las alabanzas a Cristo el Salvador. Y tu amigo, ¿por qué no cantas las alabanzas a Cristo el Salvador? Ta duna grandinan tambe e balor ku nan meresé. Kuida p'es ku su famia tambe, pa Judita tambe, Señor. Danki pa e oportunidat aki, kuida ku nos tambe komo sèlnan awor i den futuro ku nos por. Di hoben a duna un makutu di fruta, anto nos bai bishita Roy Krishlo ku ta kasá di Evita. Nos bai bishit'é. E di ora e hasi, ora e por, e lo bini iglesia sigur. I tambe nos bai bishita un persona mas ku ta bròder Yumi. Bo ta kontentu ku nos a bin? Hopi kontentu. Ok, esei ta importante. Bro a sinti bon ku nos ta ei tòg. Bon? Ok. E ora ei nos ta. Un dia no mi no ke ni tende nomber dje rumannan den mi sa. Dikon? Pasobra ta duel bo no. Sí. Di tur ora. Chen chan kuan pida kuat bagoy asuntu bo. Danki Señor cu apesar di tur cos bo por a permiti cu nos cu Brother Yuri por a reuni hunto aki nana Señor. Danki pa cuida p'e, danki pa proteg'e Señor. Danki Señor cu e tempo cortico aki cu nos por a bini y duna balor atrobe. Esei ta bròder Muzo. Anto e ta maya su makutu di fruta. Anto el a keda kontentu ku nos por a pasa serka dje un ratu. Nos kere yama danki na kada un di nos sèlnan ku a hasi nan esfuerso pa e bishita nos hende grandinan, pasobra tin ora ta difísil pa nan yega, pero nos sí tin e forsa pa nos por yega serka nan. Danki na nos sèlnan. I pa konkluí, tin un tendensia grandi, gradualmente segun ku nos ta bira grandi, tin un tendensia ku nos grandinan ta bira inútil, ku e mundu aki ta traha pa e hendenan yòn so. Por ta ta asina, pero nos no ta di e mundu aki. Ora ku nos ta biba pa Dios, nos biahe no ta pa kaba, sino te ora nos yega shelu. Noe, Moises, Abraham, algun di nos ehèmpelnan bíbliko. Tur tabatin aventuranan na e momentu kaminda hopi lo a kaba ku penshun. Si tin ora bo ta sinti un tiki lubidá òf no apresiá, para ketu i kòrda ku bo no ta inútil pa Dios. Bo ta apresiá pa Dios. E por usa bo no ta importá bo edat òf den kua etapa di bida bo ta. No tin límite di edat pa e manera ku Dios ta traha, i su amor nunka ta bira bieu. Ku e palabranan aki, mi ta bin pidi tur nos hende grandinan di 65 aña pa bai bai ariba, si nan por pasa dilanti, nos ta yama Chilka, nos tin un regalito chikitu pa nan. Ku ta tur e versíkulonan ku nos a lesa awe meinta. Miéntras tantu ku praise team ta bai kanta kantika 86 Grandi Bo Ta. Anto miéntras tantu ku nan ta kantando nos ta pidi e hende grandinan pa pasa dilanti i keda para un ratu dilanti i asina nos pa hasi e orashon spesial pa e hende grandinan i pa nos sera nos e parti di Sabbat School. Mi rumannan, mi kier a invita kada un ku nos por a lanta para. Nos ta bay kanta e kantika manera Viana bisa, Grandi bo ta. Bo ta kere di bèrdat awe meinta ku nos ta sirbi un Dios grandi? Nos ta ban kanta e kantika aki. Nos ta pidi hende grandi, hende grandinan di 65 aña bai ariba ku por pasa bini dilanti pa nan por pasa serka Crystal pa tuma e versikulonan di Beibel ku nos a lesa. Nos tur cantando. Señor mi Dios, mi alma ta alaba bo, tur creacion ta exalsa bo awor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi Oh, si mi ke alabá bo, Señor. Si mi kier alabá bo, oh mi Dios, grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi kier alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. E paranan ta kanta. E paranan ta kanta alabansa. E serunan ta mustra bo amor. Oh, si e bientu suave. E bientu suave ta supla tur dia, mustrando nos ki grandi ta bo Ban kant'é, mi ruman, oh, si nos ke alabá. Si mi kier alabá bo, oh mi Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi kier alabá bo, oh mi Dios, grandi. serka dje. Rumannan, den e gloria nos lo konta historia. Nos si ban kant'é, nos ke alabá ku Dios. Wel rumannan Dios bendiciona nos hende grandinan. Nos tin hopi experiencia den iglesia di montaña no. Danki na Señor Jesus. Den momentonan aki nos prome anciano Tiñon lo bay haci un oracion special pa nos hende grandinan. Nos ta baha nos kabes pa asina nos por resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká ora pa semper, o Señor. Grandi bo ta i bendishoná ta bo nòmber awor i pa semper. O Señor, manera bo palabra ta bisa, o Señor, pa no lubidá riba bo e grandinan na e momentu ku nan yega na edat respetá, o Señor. I nos ta obedesé esaki, ta p'esei tambe nos a rekordá un dia spesial na e grandinan, o Señor. Kaminda ta tene nos demostrá na nan e importansia ku nan tin den nos bida. O Señor, nos ta inmensamente gradisí pa kada unu, o Señor, ku ta tin un influensia den e iglesia aki, o Señor, ku a sakrifiká den nan bida pa asina nan ku nan por a duna un parti pa bo obra por bai dilanti. Nos ta gradisido, o Señor, pa kada unu ku a ta tin un influensia den nan famia, o Señor, ku a aseptá abo i a demostrá na nan famia ku ta abo ta e kaminda di bèrdat, Señor. Nos ta gradisido na nan, Señor. Nos ta pidi ku Bo por bendishoná nan, o Señor. Duna un bendishon ku asina nan por ta, nan por sinti nan mes bon. O Señor, nos ta pidi ku asina Bo por duna nos e amor ku asina nos por stima nan mas tantu, o Señor. Pa asina nan no sinti nan mes so, ku nan por sinti nan mes stimá, nan por sinti nan mes bon, o Señor, huntu ku nos, o Señor. Nos ta pidi ku bo Spiritu Santu por ta huntu ku nan, bo guiansa por ta huntu ku nan, o Señor, i tambe nan famia, ku asina nan por sigui disfrutá. Esaki ta mi petishon den nòmber Kristu Hesus. Amen. As grandinan por sinta numa. Na e momentonan aki mi debe pidi nos maestronan pa pasa ku e pa ku e pa rekohe e informe i asina nos por bai den nos les di Sabbatskol. Nos les dje siman aki les kuater. Nos ta bai studia di e mishon, pero nos ta bai studia, nos ta bai wak e mishon ku Abraham tabata tin i kon nos mester ta envolví den esaki, meskos ku Abraham. Nos título di e siman aki bai lié pasobra diesinco minuto pasa masha lié mei. Nos título ta Versículo di memoria. Un iglesia duro pa mi. Versículo di memoria. Un pa otro. Am e título ku e versíkulo ami a pega nan hopi na otro. Dikon? Pasobra mi a gusta nan. E versíkulo di memoria ta papiando un kos masha, masha, masha importante. Ken a saka algu dje versíkulo di memoria aki ku ta pega ku e, e, e título? Algu ku nos a saka for di e dosnan aki. Wende bo bisa mi kiko nan a saka for di e, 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 e. Kon Dios ta reskatá nos? I e versíkulo di memoria? Stima otro manera ami a stima boso. Kiko mas nos a saka, nos a haña den e parti aki? Nuena no haña nada. Si boso stima otro, sigur. Tur hende lo sa kiko, no haña nada, nada mas di e parti aki kon nan dos por ta join ku otro. Ok, si no no haña ami ta bisa loke ku ami a haña, loke ku ami a pone nan. Wak, kon Dios a reskatá nos? I e versíkulo di memoria ta bisa, Mi ta duna boso un mandamentu nobo, stima otro manera ami a stima boso. Un kos importante den e e e e e e dosnan aki, tur dos ta papia di e Dios a hasi promé. Wak el a bisa, Dios a reskatá nos. Nos no hasi nada pa reskatá nos. El a reskatá nos. Su trabou tabata pa reskatá hende òf E mishon ku e tabata tin ora ku hende a bai, ora ku hende a hala for di dje, el a bin pa reskatá hende bèk. Anto e versíkulo di memoria ta bisa, mi ta duna boso un mandamentu pa stima otro, pero no ta nan so ta keda, ta bisa, manera ami a stima boso. Ke e importante ta ku pa mi por a stima un. Eigenlijk pa bo por stima un hende, wak kon Hesus ta hasié. Stima hende no ta no ta algu fásil, pero si bo wak kon Señor a hasié ku mi, si Señor a stima ami, Si mi wak na Hesus, si mi tin e spiritu, e Spiritu Santu ku ku El a manda, El a manda pa ta huntu ku nos, nos mester por stima otro asina. Nos mester por stima. Dikon? Pasobra ta E a hasié. Si no mira kon Señor a stima, pero awe nos ta ban wak kon hende ta bai stima awor. Si, nos tin, nos ta ban. Nos a tende importante wak di nos mes. Nos no por stima. Su koe no ta parti. Pero si nos wak e Dios ku a stima promé loke ku el a hasi, wak, kaminda nos no tabata ta meresé, el a hasié tòg. Kaminda ora ku nos tabata den su man, nos a disidí di sali. E mes a sali bai buska. Anto einan nos ta mira kon e Dios, kon grandi e Dios aki ta. Kiko el a hasi na nos fabor. Sí. E ta bisa kinan ku no adorá sin adorá sin piká. Ok, adorá, adorá sin piká. Sí, ota kiko ta nifiká adorá sin piká? Pero e ta. E ta bisa kinan Abraham a mira den su bishitantenan solamente tres biahero kansá. Sin pensa ku entre nan tabata tin unu ku e lo por adorá sin piká. Sí. Esei, bo ta bay ora ke den e kombersashon ke tabata tin, ora ke el a bay, el a topa e tres estranheronan. Pero nos yega einan. Nos yega na Abraham, nos ta mira kon hende ora ku tin e spiritu di Dios den dje, kon e ta yuda, kon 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 e parti aki ta bay tra. Wak, kòrda nos tin ku pasa riba e lès bisa di di tur parti ku nos a yega. Abraham, ora ku nos wak, ta tin tres, e lès ta papia ku tres parti spesífiko òf parti hopi importante ku Abraham tabata tin. Nos ta haña tèbou, hospitalidat, amor ku orashon. Tres, tres don ku ta di hende, e ta bini di Dios. Anto ora ku e bini di Dios, e kosnan aki, e hende ta kuminsá biba kompletamente otro, ta kuminsá biba kompletamente dependiendo riba e spiritu di Dios ku ta biba den dje. Nos ta bai na e parti di hospitalidat, e don di hospitalidat. Mi ta disi eso, un parti chikito ta bisa, um, no, si, Abraham tabata konsiente di su mishon, ku tabata ta pa kompartí tur hende e konosementu di Señor den mundu inmundá di paganismo. Hospitalidat, nos tur mester tine? Un pregunta, hospitalidat, nos tur mester tin e e parti di hospitalidat aki? Si ta bin, e palabra hospitalidat, nos tur mester, brother ta puntra kiko ta hospitalidat? Anto e ta papia di Hesus. Ke meni e tabata bo ta yuda un persona sin intervencion. Tur kos ku ta hasi ta bini automatis. Entonces nos bai den e les nos ta mira ku Abraham tabata kla, prepara, bini ful ora ku el a mira e homennan ta bini, e no warda nan yega, e mes a hasi su mes ta algo propio. Manera en komparashon, Dios ta revel'é, revel'é. Sí, pero hospitalidad Ta un don di Dios. Ta un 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 obra di yuda sin sin interes, sin nada a cambio, sin nada a cambio. Anto hospitalidad ta tambe un ta e hende ta bin, ta ami ta bai, ta ami ta bai. Anto esei ta un parti. Anto kinan nos ta mira kon e parti aki tampoko no ta di hende, e kos aki ta bini di e spiritu di Dios. Ke men e spiritu ku Dios ta duna, duna bo ta ta pone bo den e posishon di korekto pa bo por tei ke bai pa sirbi otro. Anto nos wak den Abraham, Abraham i Lot, nan tur dos. Wak. Nan a, ora ku nan a mira, nan a mes a ataká. Laga nos bisa, nan mes a kore bai pa e hende, kore bai pa sirbi e hende. Enton nos ta mira ku un ta, un ta, un ta, ta un, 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 un algu ku ta bini di, komo ku nan tin e spiritu di Dios den nan, e spiritu ta hasi nan, ta pone ku nan ta move, ta, e spiritu ta. Ta asina importante den bida mas bo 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 konosé, mas bo ta pasa tempu ku Señor, e kos ei ta bira parti di bo bida. Sí. Nos a comprende ku nos ruman ta bisa wak loke ta sentral den tur e e e hospitalidat den tur e kos aki si bo no tin Hesus den bo. Bo no tin nada. E partinan aki bo bo ta hasi nan pero semper ku interes. Bo tur e sentral ta kai riba e Señor, e ta kai riba Hesus. Ke men pa bo por duna bo mester tin esun ku ta por esun ku ta duna. Ke men e parti e parti di hospitalidat wak bo tin ku wak hospitalidat tambe ta. Hopi bia nos ta kere hospitalidat ta hende pa keda na bo kas. Si. E ta importante pa hospitalidat ta bo ta disponibel. Ke men di no awor mi ta bai puntra bo ta bisa ta mi ki. Ke men bo ta kla prepara pa ora ku e e situashon presenta bo ta promi ku ta bisa ata mi ki. Hospitalidat ta pospone bo mes. Manera mi a bisa. Si, hospitali. Sí, hospitalidat bo mester ta bo mester ta disponibel tur momento. Kasi, sí, nos. Pregunta, hospitalidat di Abraham i Lot, ki diferensia nan tabata tin? Hospitalidad di Abraham i Lot, ki diferencia nan tabata tin? Kon? Brother bisa e no mira diferencia. Bisa. Sí. Pero si nos bai lesa historia tambe, Lot tabata dilanti e pueblo tambe, e mesun forma ku Abraham ta tin, Lot tambe ta tin. Ok, dese, dese e pregunta ta, ki, ki diferencia tin entre nan dos? Un di, un di nan, un di nan tabata, un di nan no tabata ke, claro, pasobra di oracion, no? Lot ku, Lot a haña vision, pero Abraham bisa, Bo sali, bo sali di den aki, e na diferencia. Sí, no, e diferencia. Ami ta mira no ta tin, pasobra nan ta tin e mesun spiritu, nan tabata tin esun e disponibilidat kla pa yuda. Anto sturbia nan a ataka, ta nan a sali bai. Anto esei ta ta e diferensha. Eigenlijk no ta tin diferensha entre nan. Nos por wak kiko a sosode ku nan, esei ta diferensha, pero e e parti di hospitalidat nan tabatin e mesun spiritu. Ku ta esun ku ta duna hospitalidat. Te men e e e e e e ta p'esei e hospitalidat no ta bini di hende. Anto ta hopi importante pa ora ku nos sigui wak Abraham, Abraham tabatin amor. E lès ta bisa den amor pa tur hende. Abraham tabata ta lucha pa e hende. E ta importante ku Abraham keda intersedé pa e pueblo di Sara ku tambe e sa bon bon hendenan ei. Anto e ta bisa Dios ta un Dios hustu. Señor, di bèrdat bo ta destruí e hustu ku e inhustu? E tabata intersedé meskos ku Cristo Hesus intersedé pa nos. Ki gran amor! Tuma e oronan, pero duna mi e hendenan. Ki amor esei ta! Sí, e nan nos ta mira no wak. Amor pa hende. Ora bo tin e spiritu di Señor, ora bo tin spiritu di Dios, semper bo ta mira e hende komo esun ku tin wak. E mishon ku nos tin ta pa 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 prediká e hendenan, pa duna nan e salbashon. Loke ta keda na nan, e Spiritu Santu ta hasi e e e sobrá. Abo bo trabou ta di duna. Duna loke ku bo tin, duna loke loke ku Señor a duna bo, pa bo por pa sí pa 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 kos. Abraham tabata ta hasi orashon stret bai pa e apesar ku kon mal e kos tabata ta. Las les di Sabbat School. Sí. Korekto. I pa nos finalisá nos Sabbat School awe mainta, nos tin un testimonio di un di nos hende grandinan, ku ta hermana Vivian. Nos ta pidi el pa bini dilanti pa e por konta su eksperensia komo hende grandi dunando e mishon na otro hende grandinan. Nos hermana Vivian ta bay conta nos un testimonio con e ta testifica na dos otro persona hende grandi. Ok, bon dia rumannan. Den siman, laga bisa djaluna, mi a disidí pa mi bai kana, mi sa kana tur ora, pero djaluna mainta mi di mi ta bai kana promé ku solo sali un tiki mas kayente. Anto mi a kana yega te na Punta Anchi, ora mi a yega einan mi a mira un señora sintá basta leu den kurá, mi a insa man kumind'é, el a insa man kumindá mi, pero manera el a insa man kumindá mi tabata sintá el a bula lanta. El a bula lanta, e ta kana bini den mi direkshon, mi di ok mi tin ku warda. Ma warda ora el a bini, mi a kumind'é, mi a sera konosí kuné ken mi ta dje banda, so mi a kere tur hende konosí. Anto e tambe a kumindá mi, e ora ei nos a papia, despues mi a present'é amor di Hesus, kon Hesus ta stima nos. E di ku mi esnan akinan, Señora Vivian wak mi, wak mi, wak mi un ratu. El a bai paden, el a tarda basta un tiki, despues el a bin pafó. Ku su kasá. Tabata un meneer di 91 aña, anto e señora tin 70 i tantu aña. El a bin, pero e meneer tabata kana moeilijk, ma bai na porta di kurá, nos a para papia un ratu. Anto e ora ei, e meneer, nos a kombersá, despues e meneer di ku mi, Señora Sano, ami mesun por a kere ku lo mi hasi 91 aña. Mi mesun por a kere, wak kon mi ta. Anto mi di kuné, Meneer sa dikon Meneer Joe sa dikon? Pasobra Dios tin un propósito hopi spesial ku Joe. E di ku mi si, mi di si. Mi di kuné, Joe a tende ku Hesus ta bin? E di, Hesus bini? Mi di, Si, Hesus ta bin buska nos. E di ku mi, Ki dia ta bin? Mi di kuné, Nos no sa. Loke si ku el a bisa nos pa nos ta prepará pa nos bai kuné. E di, Pa hopi hende rumannan ta kere pa bai ku Hesus tin ku muri. Mi di kuné, No, no ta kuenta e muri no. Nos ta bai, nos no ta muri, nos ta drumi, nos ta bai drumi den soño di morto. Anto ora ku Hesus bin, Hesus ta lanta nos. Morto ta pa esnan ku no ta bai biba eternamente ku Hesus. Djo ke biba? E di, Si. Mi di kuné, Si djo, e señora tambe m'a bisa. M'a puntra nan dos, si haña un chèns pa biba, no asina akinan, no den nos estado manera nos ta grandi, pero si nos haña un chèns pa biba, Bon, salú, dushi. Anto biba pa no muri nunka mas. Nos lo tum'é. Djo a kuminsá hari. E di ku mi, Sigur no mi ta tum'é, Señor. E di, Sigur no, sigur no. Mi di kuné, Te esei Hesus ke bin trese pa kada un di nos. Anto pasó Hesus ta duna mi, anto ora mi ke kompartié ku djonan tambe. E di ku mi, Kon? Nos a keda para papia. Ruman, un meneer di 91 aña ku kasi por a kana di di podisé Di pafoi bin akinan a keda para, nos a para papia kasi un ora para riba su pia. Mi ta kada bes mi ta bis'é mi ta bai, e ke kombersá. Awe tardi nos a keda di bai seka nan. So henter siman mi tabata hopi hopi okupá. Rumannan mi ke pidi iglesia hasi orashon pa nan pasobra tin hopi hende. Awor aki nan nan Señor ta pura nos duna mensahe unda ku nos bai rumannan laga nos bis'é nenan Hesus ta bin. Nos sa e e kayente dji e kayente di mundu kiko ta. Laga nos mes bai wak den dos Pedro tres, el a bisa nos, Hesus a, Dios a reserva e mundu aki pa ser kimá ku kandela. Anto, ora Hesus ta seka di bini, e mundu ta wòrdu kalentá. Nos ta mira e kayente ta kuminsá kada aña un tiki mas tantu. Ku nos ta, nos ta deseá pa nos bai i ku nos por kompartí evangelio di salbashon ku nan tambe por ta salbá den Kristu Hesus. Mi ta pidi orashon segun nos ta bai abetá di seka e pareha aki. Amen, ki un bunita testimonio. Laga ku nos kada unu por ta un mensahero pa hiba e palabra di Señor na otronan. Na e momentonan aki nos mi ta bai pidi pa nos tur por baha nos kabes i asina nos por sera e parti di Sabbath School. Nos ta resa, Señor nos bon Dios cu ta biba den alturanan di cielo, awe meinta nos ke yama Bo danki un bia mas, Señor, con Bo a reuni nos den Bo cas santo pa nos por alaba y glorifica Bo nomber. Y, Señor, nos ke pidi Bo pa Bo yuda nos, yuda nos pa nos stima nos hende grandinan, abo a laga nan yega te akinanan, Señor, pa nan, pa nos por duna nan e balor cu nan merece. I ku nan por kompartí nan eksperensha ku nos tambe i nos por sigui hiba bo palabra na otronan. Ora ku nos bai drenta den e parti divino, prepará nos kurasonnan i nos mentenan pa nos por ta habrí tur esaki nan nos ta roga i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Ok, awe mainta mi rumannan un bia mas nos ke. gradisí nos rumannan awe mainta foral nos hende grandinan, ta bèrdat? Nos ke yama nan masha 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 danki mes, mi ta yama masha masha danki mes na mi hende grandinan, pasobra mi rumannan si mi ta para aki na nan awe, mi tin ku gradisí na nan. Ta bèrdat, nan tabata esnan ku tabata para fuerte pa ora ku bo a yega aki na nan nobo nobo asina aki, nan ta kue bo hinka bo den un kren, mi ruman, e kren ku nan hinka bo aden, Spiritu Santu ta kue bo tene mesora. Esei tabata e spiritu ku ami a yega aña den iglesia aki i te ainda e ten. Mateo 28 diesebe ta bisa nos, P'esei hasi, p'esei bai i hasi tur nashonnan di disipel di mi. Chiwene ku por lesa pa mi? Af pone ariba mi ruman. Por ami a hasié kòrtiku. Mi rumannan awe mainta, lokual ku mi ke bisa mi rumannan ta, Mi kier a kompartí ke tu bai e e parti aki ta un kos ku pastor Sharon Francisca a saka m'a bisa hopi aña pasá pero ainda mi rumannan e ta sirbi mi kada biaha ku mi resé. Anto mi ke kompartí esaki awe mainta den e dies minüt misionero. E ta bisa un sabio kontemporáneo a yega di bisa ateismo ta un generashon generashon leu di nos tempu. Den otro palabra, loke e ke men ta, si e mayornan den nos generashon no komuniká i pasa e mensahe di Dios over na nan yunan, e próksimo generashon ta lanta sin Dios. Ampliando e pensamentu aki nos ke bisa ku Un di e maneranan di mas efektivo pa nos iglesia bira un iglesia ku ta testifiká mas ta si e generashon di e hóbennan aki mira evangelismo no komo un aktividat temporal, sino e bira nos estilo di bida. Ora esaki bira nos estilo di bida, Nos lo pasa pa e siguiente generashon i pronto nos iglesia lo terminá su mishon. Sumamente importante mi rumannan, lokual ku nos ta papia tur dia akinanan para tur sabat den e dies minut misionero mi rumannan ta pa e bira un parti di bo. Laga e mishon bira un parti di bo. Kaminda bo ta, kaminda bo ta sintá, kaminda bo ta tra, kaminda bo ta biba, einanan ta e kaminda ku bo ta hasi obra mishonero. Lag'é bira un parti di bo. Awor ku mi rumannan kaminda mi tin ku para, mi tin ku kohe bus, einan a bira mi kaminda pa mi hasi mishonero. Pasobra Dios ta pone un hende semper na e bòrchi huntu ku mi pa mi por papia over di dje. Laga esaki, mi rumannan, bira un parti di nos. Tur dia di nobo, mi rumannan. Dios a bisa bo, si bo por papia, mi rumannan, pone un buki, lubida un buki, hasi algu, djis bisa e de, Dios ta bon! Un ta hopi palabra pa papia, no bèrdat? Yama bon dia den bo bes ora bo drenta, bisa nan, Dios ta bon! Dios ta bon pasobra bo ta na bida, no ta bèrdat? Laga hende sinti ku bo ta un hende di Dios, ku bo ta konfia den Dios. Laga hende mira, mi rumannan, ku bo por duna speransa na esnan ku ta rondó di nan. Ku Señor por bendishoná nos awe, pasobra nan a bisa mi no tin dies minüt, mi tin sinku minüt so. Ku Señor duna nos e forsa i e balor, mi ruman, segun ku nos ta hasi e obra aki pa Señor. Kòrda bon, bo so no ta bai alkansá shelu. Semper tin un hende pa bo ranka bai kuné ariba. Bo korona mester tin un strea den dje. E persona ei lo bin brasa bo te den eternidat ya i yama bo danki pa e palabra chikitu ku bo a dun'ele ku a pon'ele sigui Kristu Hesus. Bon dia. Mi rumannan su atenshon pa nos anunsionan. Awe meinta nos ke rekordá tur ruman riba e apertura aña eklesiástiko 2023, 2024. Clubnan Menor ku ta ranka sali 11 pa 12 di novèmber 2023. Pa inskripshon por aserká Lider Sharviani, Lider Gilka òf por prent esaki tambe digital. Invitashon ta bai na tur mayor ku tin yu den e klup i tambe tur mayor ku pa promé bes ta inskribí nan yunan na un reunion anual informativo tokante e Ministerio di Menor. Esaki lo tuma lugá djadumingu, 26 di novèmber 2023. Orario ta di dies or pa 12 or, kòrda tur ruman bini ku kos pa notulá. Club di Master Guy ta kontinuá djamars awor, fecha 31 di òktober 2023. Lugá ta Youth Building di Montaña, orario shet'or pa nueb'or. Mi rumannan, e siman di kuater pa 11 nos lo ta bai tin un siman di orashon. E título ta Semper den orashon. Di djaluna pa djabièrnè e orario lo ta di kuartu pasá di shete pa mitar di nuebe di anochi i djasabra e lo ta di kuartu pasá i nuebe pa mitar di unu. Mi ke animá tur ruman pa kuminsá hasi preparashon pa e siman di orashon aki. Dia 11 di novèmber nos tin nos siguiente programa di invershon. Kòrda prepará bo sparpòt, hasi bo preparashonnan pa asina bo por ta presente. 19 pa 25 di novèmber nos ta sigui den e programa di Reskatá i Redimí. Esaki lo tuma lugá na Sentro pa Desaroyo Integral, SDI. E ta di djaluna pa djasabra. E orario di djaluna pa djabièrnè lo ta di shet'or pa kuartu pa nuebe, anto djasabra di kuartu pasá di nuebe pa mitar di unu. Ministerio Personal di Iglesia Adventista Montaña kier a invitá kada persona pa e programa titulá Festival di Sèl di Montaña. Esaki lo tuma lugá dia 26 di novèmber 2023 aki na iglesia di seis or pa nuebe or. Tur lider di sèl animá prepará bo sèl pa dia 26 nos tur por ta huntu akinan na iglesia. Tradusí pa krea brug. Mi rumannan, nos ta yegando 29 di òktober. Ainda bo tin e espasio ku bo por registrá awe. Si bo ta den bon den papiamentu, bo tin bon dominio, bo ke aportá na publikashon i reforsá nos tim, registrá bo mes awe pa asina bo tambe por aportá na e parti aki. A yega e ora pa selebrá e maravianan di Dios den bo bida, nos famia i nos iglesia. Ofrenda di Gratitut for di aña 2018 ta un di e inisiativanan di Ministerio di Mayordomia pa por fomentá un kultura di gradisimentu na Dios pa tur loke e ta hasiendo pa nos. E inisiativa aki a bendishoná diferente proyektonan di desaroyo den nos teritorio for di inisio. Esakinan a inkluí kompra di ekiponan pa e sentro di produkshon oudiovisual yamá Hope Media Aruba, areglo di bañonan pa San Sebastian Kòrsou i areglo di baño pa Sporthall Boneiru. I e aña aki, un biaha mas, abo lo tin e oportunidat pa por sigui partisipá den e desaroyo di proyektonan na benefisio di e mishon. E repartishon manera nos sa lo ta 50% lo keda pa bo iglesia lokal su proyekto, 40% lo wòrdu destiná pa un proyekto di Union Karibe Hulandes, kual lo ta lusnan speshal pa grabashon pa SDI, i e 10% lo keda pa un proyekto di e kampo lokal. Mi ke animá bo pa konsiderá e maravianan di Dios den bo bida, kuminsando awe, apartando dependiendo di bo isla un florin. òf 0.55 sènt di dòler pa dia den e kahita aki. I riba nuebe di desèmber ku un kurason agradesido hiba bo ofrenda na bo iglesia lokal. Laga nos uni huntu ku e salmista bisando, Nos ta gradisí bo, o Dios, nos ta gradisí bo, pasobra bo nòmber ta serka, hende ta konta di bo obranan maravioso. Awe meinta mi tambe ke animá kada ruman si ainda bo no tin bo ka, bo por aserká nos ruman Carla pa asina bo por risibí bo ka pa dia nuebe di desèmber bo por kolektá tur loke ku bo a bin ta spar durante e lunanan aki pa asina bo por entregá bo kahita bon yená. Nos ke rekordá kada ruman tambe riba e bukinan di lès. Nos a bin siman pasá, mi ta kere sima aki tambe, pa kada hende serka nan lider di klas por a geef an ki kua ta e buki di lès ku nan ta deseá. E preisnan nos tin nan, nos ta haña nan den e groepsapp pa asina nos por kontribuí tambe ku e pago. Danki pa e atenshon. Maya i Angie i e asistentnan Ruthsela i Ervin Job. Nos kier a gradisí iglesia kompletu pa e tremendo kaminata ku tabata tin siman pasá. Esunnan ku no a bai a pèrdè. Dios bendishoná kada un di boso pa sigui koperá ku kualkier kos ku iglesia tin. Danki. Nos tin un anunsio. Otro siman ta bai tin un programa spesial pa e miembronan di hunta, tantu e hunta ku tin awor aki komo e hunta binidero, na na SDI. Tambe tur persona ku tin gana di sa informashonnan tokante di e reunion ku ku asosiashon sa pone awor. Tur ku hunta kompleto no ta bai tei. I tambe ta bai tin un programa pa e musikantenan. Nos awor a keda un tiki problema, pasobra no tin hende pa dirigí e iglesia. Mirando esaki, nos tabata buskando un manera pa hasi el tòg, nos no a keda kla. E ansianonan i tambe pastor a yega na un na e punto ku nos lo sera iglesia sabat awor. Dus sabat awor lo no tin iglesia aki na Montaña. E miembronan por skohe dos kos. Bo por skohe na bai un otro iglesia òf bo por skohe tambe pa bai SDI. Einan tambe nan lo tin souiso un parti meinta i despues nan lo sigui ku informashonnan. Bo por skohe dos kos, si bo ta bai otro iglesia òf bai na SDI. Lo no tin iglesia, no lo tin servisio na Iglesia Montaña otro siman. Mi sa ku lo trese un tiki, nos ta gusta bin iglesia akinan, pero pa motibu ku nos no ta logr'el, nos mester a tuma e desishon aki. Bon, e otro un parti ta, bo sa mira ku e ora bai un tiki. Nos eigenlijk ta intenta pa sa pa servicio por caba ches dosor pero mirando cu ta tin hopi informacion awe y e programa dedica na heden grandi cu ta tin awe mehinta nos ta pidi boso cooperacion ta wante hamber un tiki normal ches dosor bo ta come mi tambe pero awe nos ta nos ta bay un tiki nos ta intenta pa mas o menos binti pasa di ches dos nos por sta cla bon cu boso cooperacion danki. Siman pasá nos a tin e promé lesamentu, awe nos tin e di dos lesamentu i votashon di e siguiente personanan ku a bini na membresía for di Iglesia di Montaña pa bai un di e respektivo iglesianan. Nos tin hermana Seska House ku a pidi su membresía for di Iglesia di Montaña pa bai Iglesia di Barbuquet. Nos tin hermana Gerda Davelaar ku Willem Davelaar ku a pidi membresía for di Iglesia di Montaña pa bai Iglesia di Barbuquet. Nos tin Natushka Lindo, Trouwloon, Trouwloon Lindo, huntu ku su famia, kual ta Risheina Trouwloon, Rishamtali Trouwloon, Su kasá Revelino Trouwloon ku ta bira mercé for di iglesia di Montaña pa bai iglesia na Heerlen na Hulanda. Esaki ta e nòmbernan ku nos tin. ku ta pidi transferensia di membresia. Bueno, nos a skucha e nòmbernan di tur e hendenan ku lo wòrdu trasladá for di Montaña pa bai otro iglesia. Tin un persona ku ta proponé pa e nòmbernan por bai na e iglesia konserní? Oke, oke, oke. Tin pregunta? Observashon? Nada. Pues anto, laga mi mira man di tur esnan ku ta na fabor pa e e miembronan aki bai nan distinto iglesianan ku a wòrdu menshoná awe mainta. Oke, el a wòrdu votá? Kontra? No hay. Pues, e ta wòrdu votá. Masha masha danki pa boso atenshon. Awe ta un dia dushi, òf no, mi rumannan? Awe ta un dia di sosiegu, òf no, mi rumannan? Awe ta Sabat di Señor, òf no, mi rumannan? Amèn. I ku esaki mi kier a duna un bon biní, un bon biní na nos babynan, un bon biní na nos muchanan, un bon biní na nos adulto, na nos tienernan, un bon biní espeshalmente tambe na nos hende grandinan. Amen. Un bon bini sinti boso mes na cas. Y tambe nos kier a duna un reconocimento di presencia di nos ruman Mimi Zenk, di nos tesorero di Mision Aruba. Un bon bini tambe. Y e siman aki tin cumpleaños hunto cu nos awe. Tin cumpleaños, tin hendenan cu haci aña. Aha, tin hendenan ku hasi aña, mamita, tambe nos tin nos ruman Javier tambe ku hasi aña. Tin mas hende, tin mas persona? Aha, nos yu di Pastor Emerick tambe huntu ku nos hasi aña awe. Tin mas, tin mas persona? Ah, djaluna. Ok, djaluna. Nos tin nos ruman Dada tambe hasi aña. Tin mas persona? Ok, ke men nos ta bai kanta awe mainta pa nan. Laga nos keda pará. Tur esnan ku hasi aña, keda pará. Tur esnan ku hasi aña den siman aki, keda pará si nos ta bai selebrá ku nan awe meinta. Laga nos tur kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Ja, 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 zij leven Amen. I awor nos ta bai ku e parti di diesmo i ofrenda. Mi ta pidi e enkargadonan pa pasa i tuma e diesmo i ofrenda. Na esaki nos konosé amor, ku el a entregá su bida pa nos i nos mester entregá nos bida pa e rumannan. Komo representantenan di Dios, un spiritu di sakrifisio ta parti di nos identidat berdadero. Esei tabata e spiritu demostrá dor di nos pioneronan di iglesia. John Andrews, por ehèmpel, tabata un biudo ku dos yu ora el a aseptá un yamada pa bai Europa komo e promé misionero ofisial atventista di shete dia. El a aseptá e yamado sin sa kiko spesífiko su salario lo ta. Nan a bai di akuerdo pa manda sèn p'e tempu tempu, pero. no tabata hasi esaki ku e regularidat nesesario. Pa publiká foyeto, pamfleta i e revista Señalnan di Tempu, hopi biaha el a usa su fondonan personal, tin biaha keda sin kuminda i otro nesesidatnan. El a haña neumonia na diesocho shete shete. Despues di eksaminashon, e dòkter a komentá, E hòmber aki kasi a muri di hamber. Un aña despues, Andrew su yu muhé a muri di tuberkulosis. E mishonero komprometé aki sinembargo, sin entregá, a sigui ku su trabou inovadó te ora ku el a muri na edat di 54 aña. Nos ta biba den un tempu kaminda ku sèn i otro rekursonan ta difísil pa haña. Spera pa ganashi òf restante di rekursonan pa sostené Dios su mishon por ta un deseo piadoso bon intenshoná pero kisas nunka alkansá. Den e konteksto aki e palabranan di Ellen White ta hopi relevante. E ousensia di nengamentu propio den su siguidornan Dios ta konsiderá komo un nengamentu di e nòmber kristian. Esnan ku ta profesá di ta un ku Kristu i ta komplasé nan deseonan egoista pa paña, mobilario i kuminda riku i karu, ta kristiannan solamente pa nòmber. Pa ta un kristian ta pa ta manera Kristu. Segun ku nos ta debolbé nos diesmo i ofrenda regular i sistemátiko, kua nos ta yama promesa, laga nos mustra un spiritu di nengamentu propio kua ta e spiritu di Kristu, ku nos por pone nos deseonan último i Dios promé. Amen. Di bèrdat, asta e drachinan di kabei riba boso kabes tur ta kontá. No tene miedu, boso mal mas ku un kantidat di mòfi. Esei ta loke Lukas 12, shete ta bisa nos. Loke ku ta nifiká awe mahinta, no preokupá pa nada. Señor tin tur kos bou di kontròl. Señor tin su konsiderashon pa kada un di nos awe mahinta. Ta p'esei awe mahinta tur deseo, tur nesesidat, tur dolor, tur preokupashon, tur petishon ku tin riba kada un di nos su kurason awe mahinta, laga nos tres'é den orashon serka Señor. Mi rumannan, laga nos lanta para i asina nos ta bay kanta nos kantiga di orashon. O skucha, Señor, mi orashon i konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor, mi Rei i mi Dios. Nos tur huntu. O skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá. Konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor. Mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. O Señor, den mainta tende mi bos. Den mainta tende mi bos. O si for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos ta resa, Nos Tata Santu, nos bon Dios, awe mahinta, o Señor, nos ta komo pueblo grandi bo dilanti un bia mas. Tata Santu, nos ke pidi bo pordon, o Señor, pa kualke motibu nos a faya kontra bo, sea konsiente o inkonsiente, o Tata Santu. Awe mainta, o Señor Dios, nos sa ku den bo kas, o Señor Dios, tin hendenan ku hopi nesesidat, o Tata Santu, tin hendenan ku tin situashon ferfelu pa motibu di pèrdida, o Señor, pa motibu di problema den famia, o Señor, pèrdida di trabou, o Tata Santu. Señor hopi nesesidat abo konosé tur. Pero Señor nos ta bin ku goso paso nos sa ku nos refugio ta serka abo o Tata Santu. Ta p'esei awe mahinta nos a bin pa glorifiká i alabá bo santu nòmber o Tata Santu. Señor nos ke gradisí bo awe mahinta tambe o Señor pa e diesmo i ofrenda ku a wòrdu rekogé o Señor. Tata Santu pa e por wòrdu huzá pa e mihó kousa o Tata pa nos por gana mas alma i alma i almanan o Señor Dios pa dia bo manifestá henter e pueblo por bai ku bo o Tata. Señor nos ke pone awe mahinta tambe e predikador ku bo a skohe o Tata. Nos sa ku ya kaba bo ta tin komunion kuné, o Señor Dios. Señor, permití ku tur loke bo a papia kuné e por kompartí awe ku bo pueblo. No laga nada ku e papia ta di dje mes, o Señor Dios, pero ta solamente e bin glorifiká abo su nòmber. Bendishoná kada un di nos awe mahinta, o Señor. Ta ku nos di un manera espesial. Nos ta gradisí bo, o Tata Santu, pa e bon Dios ku bo ta, o Señor Dios. Nos ke pone un bendishon spesial tambe, o Señor, pa kada un di nos hende grandinan, o Señor. Tur esnan ku ta den iglesia i tambe esnan ku no por bishitá iglesia mas, o Señor, pero nos sa, o Tata Santu, ku nan kurason, o Señor Dios, ta ku e iglesia. Ta p'esei bendishoná nan kaminda ku nan ta. Bendishoná bo pueblo, bendishoná kada un di nos. Nos ta gradisí bo den dushi nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Danki Señor. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos por sinta. Mi rumannan, un djis nos dolornan ta pasa bai. Ki bo ta bisa? Nos ta na kaminda pa shelu, pasobra e mundu aki no ta nos hogar. Kantika 632. Seis, tres, dos. Nos debe kanta e kantika ku ta bisa, Mi por kanta, nos kurason ta kanta di alabansa na Hesus, nos Salbador i nos Rei. Nos tur cantando. Mi kurason ta kanta di mi Kristu. I mi dolor un djis ta pasa bai. I mi dolor un djis ta pasa bai. Mi ta na kaminda pa shelu, e mundu aki no ta mi Mi rumannan laga nos ban kanta alabansa. Mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mir'Ele, te dia Dios Yama mi i sin balor trae kosnan di e mundu. Si nos korda. Si nos korda, fia nan ta pa awor. Kosnan djawor ta duna nos tristesa. Pero Hesus ta duna goso Ban canta alabansa e mente mi rumannan. Mi curason lo canta alabansa na Hesus, mi Salvador i Rey. Te na e dia mi por mir'Ele. Te dia Dios Para torna mas, yama mi curason ta mi. canta, mi cu. Oh si, na Hesus. Te na e dia. yama nos. Mi rumannan, ta p'esei nos kurason ta kanta di alabansa, pasobra nos ta sirbi un Dios bibu. Ku bo ta bisa? P'esei ainda nos ta ban kanta di e bondat di e Dios bibu aki, e goodness of God, e bondat di nos Dios, nos ta bai kanta kuné na e momentunan aki. Laga nos tur canta. I love you Lord, for your mercy never fails me. All my days. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up. From the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing. I will sing of the goodness of God. I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire in darkness night. You are close like no one. I know you as a father. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Nos ban kanta all my life. All my life you have been faithful. Oh, si all my life. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the Nos ta ban mesora. Mi stima bo Dios, mesora. Mi stima bo Dios. Bo gracia no ta caba. I bo gracia no ta caba. Semper bai, bo man a sostene mi. For di momento cu mi lanta. Momento cu mi lanta. Te ora mi bai sosega. Ora mi bai sosega. Lo mi sigui canta. Lo mi sigui Di Dios su bondad. Di bo bondad. Ban bisa, Bo bondad ta acompaña mi. Bo bondad ta acompaña mi. Oh, si, henter mi bida bo ta fiel. Henter mi bida bo ta fiel na mi. I mientras cu mi tin rosea, lo mi sigui canta di bo Your goodness is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, is running after me. Bendicion lo sigui mi. Bendicion lo sigui mi i bo man ta riba mi. Bendicion lo sigui mi. Bendicion lo sigui mi i bo man ta riba mi. Cu mi man alsa mi ta entrega mi bida den bo man. Bendicion lo sigui mi i bo man ta riba mi. Bo bondad ta acompaña mi. Henter mi bida bo ta fiel. Henter mi bida bo ta fiel na mi. Oh, si mientras mi tin rosea. Mientras cu mi tin rosea, lo mi sigui canta di bo bondad. Oh, si I will sing. I will sing of the goodness of God. Lo mi sigui canta. Lo mi sigui canta di bo. sea, nos lo sigui kanta di e bondat di Dios. Mi ke invitá bo na e momentunan ku nos ta lanta para, so nos ta bai den e versíkulo di meditashon. E lektura bíbliko ta saká for di Éksito dieskuater, diestres i dieskuater. Ma Moises a bisa e pueblo, No tene miedu, para firme i mira e salbashon di Señor, ku e lo prepará pa boso awe. Pasobra e egipsionan ku boso a mira awe, hamas i nunka boso lo bolbe mira nan. Señor lo bringa pa boso i boso lo keda ketu. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur huntu kantando. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo, ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu. Pa bo. Mi amas, prepara mi. Prepara mi pa mi ta un santuario puro i santu pa bo, ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa Último bia, santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Laga nos resa. Nos Tata ku ta den alturanan di shelu, Tata nos ta yama bo danki, danki pa e Sabat ku bo a bolbe duna nos awe. Tata Santu, awe mehinta nos ta bai pone nos ansianonan bo dilanti, Señor. Bendishoná kada un di nan, Señor. Hasi nan mira nan kurason i hasi nan kurason kontentu pa asina nan por ta den e lastu tempunan aki, Señor. Pa nos por warda bo binida. Tata Santu, Tata di amor, tambe nos ta pidi bo pa kada un dje miembronan den iglesia nos bishita nan, Señor. Tata, nos ta pidi bo tambe pa nos hobennan. Tata, bendiciona kada un di nos aki presente, Señor, i especialmente e predicador. Bo ta e loke ku abo ke na su curason pa asina nos pueblo por scucha i asina nos por Ta yena di abo, Señor. Tata Santu, nos ta keda gradisí bo i nos ta yama bo danki. Danki pa tur kos ku bo a hasi pa nos i tur loke ku bo ta bai hasi pa nos. Tata Santu, nos ta gradisí bo den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Rumannan, bon dia. Awor aki nos ta bai den parti spiritual ku Brother Patrick Buldak. Laga nos dun'é tur nos atenshon. Feliz Sabat. Bon bini na ku nos por bisa na kas. Bon bini na kas nos por bisa um, hopi karanan nobo. Hopi hendenan ku mi no konosé, pero great pa ta den kas di Señor. Um, Ami ta para akinan tur bia. Ami ta gusta akinan. Rumannan am awe nos ta un bia mas den kas di Señor. pa nos por alabá i glorifiká su santu nòmber. Anto bo sa kiko ta great? Bo mira hendenan di kuminsamentu, anto bo mira esunnan na final. Beibel ta bisa ku e hóbennan ta bai terminá ku e obra. O si bo wak iglesia aki, bo ta konsentrá e bandanan, bo ta mira tur e hóbennan. Bo ta hende di mas edat mas pariba na aki, e mix ta meimei. Nan a duna bon bini kaba Mimi? Mimi ta di kas na montaña, pero el a muda haciendo trabou, tremendo trabou na Aruba. Mimi bo bira pastor akaba? Medio? Mimi lanta para, lanta para. Personan ku no konosé ta un yu djaki hasiendo tremendo trabou na Aruba. E tin iglesianan na su enkargo, un iglesia sigur. E ta traha den su manda su meditashonnan di salú i tambe e ta traha na un asosiashon mishon, Mishon Aruba. Esei ta su trabou. Anto e ta yuda ku iglesianan tambe. Ke men Dios su obra ta moviendo i su hendenan t'ei. Nos por duna bon binia na diferente hende, pero si nos bai kuminsá duna bon binia nos ta kaba. Nos lider di hubentud di tur tempu Dada huntu ku nos, nos ta kontentu di mir'é. Ke men iglesia ta tresendo su hendenan di pasado bek plus bo ta haña tòg ku e e ta kresen kresiendo ku mas hende nobo. Awe nos kier a trese un meditashon kòrtiku pa e pueblo di Dios di montaña i esunnan ku ta bishitando. Un problema so mi tin ta ku Maya un petishon pa no kaba lié. Awor mi no sa kuantor bosan por soportá mi. Ami ta prediká masha kòrtiku. Oké? Pero un hende di ku mi no kaba lié pasobra e e ke tende seremonia. No ta den misa awor aki. Nos ta be wak kon nos ta hasi rèk p'e. Laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Melvin yo drechi mic un tiki pa mi bon? Oké? Laga nos baha nos kabes. Señor Dios a meinta nos ta yama bo danki kon bo por a spaar nos trece nos akilanan Señor danki pa tur locualnan cu a sosode caba y riba tur cos nos ta gradeci bo pa e meditacion cu bo a prepara pa nos bendiciona nos grandemente nos ta pidi y roga tur esakinan den Cristo su nomber amen. Un di e lesnan maraviyoso cu Nos a pasa den den pasado tabata un les ku nos a konosé kasi e e promé partinan di Beibel. Anto nos ta kere ta un sinku lesnan ei di pasá. Kaminda nos a haña historia di Abraham, Jakòb, Esou, tur esnan ei. Mi ta bai resumí relatá pa nos yega un kaminda. Nos ta kòrda ku Dios a yama mi ke pa bo feedback ku mi den sentido ku si mi por traha bo algu si bo sa kontestá anto si bo sinti bon den un kos si si bo ta di akuerdo ku mi bo bisa amen. Amen? Kiko ta amen pa ami? Amen bo ta kita un par di minuut for di e seremon, nos bai kas mas lié. Mas amen, mas lié nos bai kas. Bo ta ku mi? Ok. Ke men mas amen, mas lié nos bai kas. Mas lié mi prediká, mas lié nos bai kas. Mi ta bai relatá huntu ku bo pa bo yuda mi pa nos yega kaminda e sermon tin ku yega. Nos ta kòrda ku Dios a yama Abraham i despues Abraham tabata tin kuantu yu? Ey, huiswerk. No, Abraham tabata tin dos yu, tòg? Ismael. Ku Isaac. Ok, great. Bo ta ku mi, mi sa. Anto despues Isaac a haña kuantu yu? Dos yu. Esau ku Jacob. Anto e ora ei Bijbel ta bisa, mi Bijbel ta bisa, mi ta kere tambe ku bo Bijbel ta bisa mesun kos, ku ora ku Jacob a hòrta e derechi di Esau, ku el a hui bai, dado momento ku ora ku el a keda su so, Beibel ta bisa ku el a lucha ku ku e angel di Dios te meinta, i e angel a puntr'é, Kon ta bo nòmber? I el a bisa e angel kiko? Jakòb, gañadó, ladron. Anto kiko e angel a bis'é? Awor di adelante lo bo no wòrdu yamá ladron mas, pero mi ta kambia bo nòmber, mi ta duna bo un nòmber nobo, i lo bo wòrdu yamá Israel. Great! I despues di esei, Israel haña kuantu yu diferente? 12. Kua tabata esun prinsipal? Ablief? José. Anto Beibel ta bisa ku José tabata kiko? Un, ki Beibel ta bisa? José tabata kiko? Un soñadó, tòg? Anto e tabata un soñadó, anto ora el a presentá na su rumannan loke ku el a soña, anto nan a kiko riba dje? Nan a kiko riba dje? Nan a rabia. Anto e tata bis'é, Bai, bai wak kon e kon ku ta pará ku nan den mondi. Anto ora nan el a bai bai wak kon ta pará ku nan, nan a bisa fo'i dje leu. Na ora nan a mir'é, kiko nan a bisa? Ata e soñadó ta bin, laga nos hasi kiko kuné? Laga nos mat'é. Anto kua ruman di dje a bisa, No mat'é, pero laga nos tir'é den pos. Kua ruman? Ruben. Ruben a bisa nan, Laga nos no mat'é, pero laga nos tir'é den pos. I nan a tir'é den pos, i despues nan a mira un karavana ta bini. E karavana tabata bai dirishon di kiko? Egipto. Anto e ora nan a bend'é komo katibu. El a bira derechi di e di e e e e hefenan ku tabata manehá e karavana. Ke men, Hosé e ora e ruman di di e e e e e yunan di Jakòb a bai komo katibu. El a yega Egipto komo katibu. Oké? Anto djeinanan e tabata prosperá, pasobra Beibel ta bisa, den tur e etapanan di su bida ei, Dios tabata kuné. Anto el a progresá, el a bai dilanti. Dado momentu, e tabata den kas di Farao komo un hòmber prinsipal, e tabatin derecho hasi hopi kos, pero dado momentu un problema a surgi. E kasá di Fárao a disidí di ke drumi ku Hosé. Anto Hosé, konosiendo e palabra di Dios, a rechasá esaki. Dado momento e ora ei, el a ranka bai for di e señora aki, anto e señora keda ku pida mantel di dje den su man. Anto e ora ei, el a akusá Hosé di a trata di viol'é. Mesora, mesora nan a ser'é den prizon. Pero mi ke bisa bo ku e tema djawe meinta ta ku Dios ta ku bo den bo momentunan difísil. Amen. Anto Bijbel ta sigui konta pa hasi historia largu kortiku ku dado momentu te na final Hosé a soña un tabata tin hendenan ku a soña soño anto Hosé a saka soño. Anto esun final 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 ta ku ora e tabata te den prizon einanan Nan a kòrda riba dje ku e ta relevá soño. Anto e ora ei el a revelá un soño, anto el a sali for di prizòn. Pero riba tur kos, einan e kos a kuminsá. Pasobra ora ku el a revelá e soño, Mi Bijbel ta bisa, El a bira prome minister, e tabata maneha tur e finansa di Farao, e tabata maneha magazijn, E tabata manehá tur kos einanan. Anto Beibel ta bisa ku e hòmber aki a bira un hòmber bon pará. Pero ora tabata tin sekura, ora ku kos tabata bai malu na tera di su tata, e rumannan a bini pa buska pa kumpra kos. Anto einanan el a rekonosé nan, el a bende nan kos, el a duna nan kos, despues el a skonde un kopa di oro den nan saku di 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 loke nan a kumpra esaki dje. Anto einanan nan a kapturá e rumannan, el a hasi èksprès. Nan a kapturá e rumannan, anto simplemente José kier a sa kon ta ku su tata ku su rumannan ku a keda tras. Anto Beibel ta bisa ku e ora ei, ora ku e tata yega, ora e tata presentá, nan mester a bin ku e tata, ora e tata yega i nan, anto el a revelá na nan ku e tabata nan ruman hòmber. E den e posishon ku e ta ei, e tabata e hòmber ku tabata José, e gran soñadó. Anto Beibel ta bisa e ora ei ku Fárao tabata rekonosé José. Pero riba tur kos, despues di einan a bin un otro Fárao. Mi Beibel ta bisa e no tabata rekonosé José. E no tabata rekonosé ki grandi José tabata. Anto el a mira ku e pueblo di Dios ku tabata einan, e pueblo hebreo, tabata prosperá riba e pueblo di egipsionan. Anto e ora el a disidí di kapturá nan komo katibu. El a hasi e pueblo di Dios katibu na Egipto. Anto e ora ei nos ta yega kaminda nos ta aki na e sermon. Den e tempu ei, pregunta, den e tempu ei pasobra a sali un dekreto ku kualke hende muhé di hebreo ku haña yu den e tempu ei, e haña un yu hòmber, e yu hòmber mester wòrdu matá. E dekreto ei, e mandato ei a wòrdu duná na e parteranan. Ken a nanse den e tempu ei? Moises a nanse den e tempu ei. Anto Beibel ta bisa ku ora Moises a nanse, ora ku Moises a nanse, e e mama a trata di skonde yu, pero e no por a skond'é. Pasobra e mandato, e dekreto a wòrdu duná pa mata e yu hòmber ei. Pero e mama no por a want'é mas, e mama a hink'é den un mancha lor kubrí ku breu i el a pon'é riba awa laga e drif bai. Anto dado momento e yu muhé di Fárao tabata baña ei bandanan, el a mira e yu den e mancha, el a gusta e yu. Pa kolmo e tanta di e yu tabata huntu ku e e yu di Fárao. Anto e di ku e yu di Fárao, Bo ke pa mi buska un hende pa kria e mucha aki? Anto e e yu di Fárao di kuné, Sí. Anto el a buska mama di Moises mes. Anto mama di Moises mes a kria Moises. Mi Beibel ta bisa ku ora ku Moises a wòrdu kriá, ora el a bira grandi, e mama a hib'é paleis di Farao. Pero mi ke bisa bo, El a pasa su kinder, el a pasa su kukukuna, kasi el a pasa su junior seka ken? Seka e mama. Anto mi Beibel ta bisa mi den Proverbio, Instruí e mucha den e kaminda di bèrdat, i ora e bira grandi lo no apartá for di dje. Amèn. Anto esei tabata e fundeshi di Moises, esei tabata e base di Moises. Ke men el a pasa haña tur e parti spiritual. Anto Beibel ta bisa ku ora ku el a bira grandi, e mama kue hib'é paleis. Anto na paleis el haña un kamber. Ai na paleis el haña un kamber ku un flat screen. El a haña un smart TV. E tabata tin un BMW. E por a kome loke e tabata ke. E por a bebe loke e por tabata ke. E por a yama kualke mucha muhé trese den kamber kaminda e fundeshi tabata sólido. E fundeshi spiritual. Ke mi ora e lega paleis e por hasi loke e tabata ke. Pero mi ke bisa bo komo hóben, bo por bai unda ku bo ke. Si bo fundeshi ta fundá den Kristu, bo ta bini bèk. Bo por hasi kiko ku bo ke ifó, pero bo ta bini bèk. Anto su fundeshi tabata den Kristu Hesus. Anto ora ku Moises a sali, el a sali un dia, el a mira un egipsio tabata maltratá un hebreo. Un hebreo ta sanger di mi sanger. Moises ta di, Sanger di mi sanger. Kon bo ta maltratá un sang? Mi ta biba den paleis. Mi ta bisti komo un rei, mi ta bisti komo un prens, pero bo ta maltratá mi sanger. Anto kiko el a hasi? El a wak pariba, el a wak pabou, ningun hende no a mir'é, el a dal e egipsio mata. Manisé, e ta yega, e ta mira dos hebreo, dos di su sanger ta bringa ku otro. Anto el a yega serka nan pa stòp nan di bringa, nan di kuné, Kiko bo ke hasi? Kiko bo ke hasi? Dal nos mata manera bo a dal esun mata ayera? Anto Beibel ta bisa ku e mensahe aki a yega na orea di Faraon. Anto Moises mester a hui. Anto Moises a hui, Beibel ta bisa, el a hui pa desierto di Madian. Bo sa kiko ta duru? Ora bo tin tur kos, ora bo tin tur kos, bo tin outo, bo tin bo flat screen, bo tin bo kamber, kamber ku airco, bo tin un bo tin playstation, bo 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 komuniká rònt parti di mundu, bo tin internet ta bon toko, anto dado momento den bo bida ta gewoon bida ta hasi un rèks òmkeer. Ata bo den desierto, den desierto no tin nada, no tin awa, no tin no no tin koe kome, no tin e bida ku bo tabata biba ei. Anto Moises mi ta maginá e promé anochi ora e kai sinta bou di e palu ei ke no tin un kaminda pa e pone su kabes, e ta bisa, Mama, unda bo ta, mama? Anto mi Beibel ta bisa mi. Mi ta maginá mi mes ku e hòmber ei tin un kondena poné riba su kabes. Kiko e tabata? Ke tabata? Un asesino, un kriminal, pasobra el a mata un egipsio. Òf nò? Anto el a disidí ku e ta bai Hulanda. E ta disidí e ta bai un otro parti di mundu. E ta disidí e ta bai un otro isla. E ta disidí ku e ta kambia su bida. E ta disidí ku nun hende kaminda e bai lo no sa unda e ta, ken e ta. Pero mi ke bisa bo por bai unda ku bo ke, e Dios ei riba sa si sa ken bo ta. Anto dado momento, dado momento, Bo sa kiko mi ta gusta di mi Dios? Mi Dios ta bin aden. Bo sa ora mi Dios bin aden, e no ta wak bo pasado. E no ta wak kiko bo a hasi. Ora mi Dios bin aden, no, ora Dios a yega serka Moises, no, Moises a ripará, el a kuminsá hala Moises su atenshon. El a ripará, Moises a kuminsá mira ku un palu ta kima, pero tòg e no ta kima. E palu ta na kandela, pero tòg e no ta kima. Anto dado momento, Dios ta hala su atencion. E ta hala su atencion. Hey, bo ta sinti algu straño? Bo ta mira algu straño? Anto dado momento Moises a cuminsa contempla. Anto ora Dios a yam'é. Pa haci historia largo cortico, Dios di cun'é, Mi ke pa bo saca mi pueblo. Hey, wanta, ladron, am, am, kriminal, mi ke pa bo saka mi pueblo ku ta afligí na Egipto ya. Asina bo Beibel ta bisa? Hey, kriminal, m'a bin buska bo pa bo. pordoná bo piká, pa pa bo limpia bo piká promé ku bo bai saka mi pueblo for djena. Asina Beibel bis'é. Dios a yega serka dje di kuné Moises, M'a bin buska bo pa bo saka mi pueblo ku ta pasando den pèrtainan. Dios no a puntr'é ku el a pidi pordon pa su piká. Dios no a bis'é, Hey kriminal, bo tin ku boutisá. Dios no a bis'é ku bo tin ku hasi kambio di bo karakter. Dios no a bis'é ku bo tin ku kambia bo pasado. Dios di kuné, M'a mira aflikshon di mi pueblo ayanan, anto m'a bin buska bo pa bo saka mi pueblo for di Egipto. Anto mi Beibel ta bisa mi, mi ta maginá ku bo Beibel ta bisa bo mesun kos, ku ora ku Moises a presentá, Ku el a hasi tur e milagernan dilanti Fárao. Anto ku Fárao a ninga tur. Dado momento ku Fárao no por a wanta mas, anto ku Fárao a laga e pueblo di Dios bai. Nos ta kueda nos Beibel awe meinta den Éksodo diestres. Éksodo diestres, versíkulo. Kuater te ku sinku, por ta nos ta kue seis bai shete. Éksodo diestres, Beibel ta bisa ku Fárao a laga e pueblo di Dios bai. Nan di ku mi ta prediká te mas o ménos binti pasá di diesdos. Awor ki tin diesocho minüt pasá di diesdos. Ok. Segun bo ta lanta bai mi ta stoi prediká awor. Riba e dia aki den e luna di Abib boso ta bai sali. I a sosodé ku ora ku Señor a hiba nan na e tera di Kaeneo, Eteo, e Amoreo, e Eveo, i e jubuseonan, kual el a hura na nan na nan tata di duna bo un tera ku tin lechi i miel na abundansia. Boso bo mester warda e sirbishi aki den e luna aki. Shete dia bo bo mester kome pan sin zurdei i riba e shete dia lo bo tin fiesta na Señor. Mester kome pan sin zurdei durante di e shete dianan ei i nada ku tin zurdei aden no mag di wòrdu mirá serka bo, tampoko zurdei no mag wòrdu mirá serka bo den ter e teritorio. I di e dia ei bo mester konta bo yu. Nos ta na e versíkulo korekto? Sí? Sí? No, nos ta na diestres. Ok. Ok. Ban diesshete ku mi. Diestres, diesshete. Nos a bai muchu abou. Diestres, diesshete. Nos henter un historia pa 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 konta anto. Versíkulo diestres, diesshete. Kapítulo diestres, diesshete. Ok. I awor a sosodé ku ora Fárao a laga e pueblo bai, Dios no a hiba nan pa e kaminda di tera di e filisteo, anke ku esei tabata mas serka. Ke mei, dado momentu, Dios a, Fárao a laga e pueblo di Dios bai, i nan a sali pa mas serka pa nan yega montaña, e misa katoliko di montaña ei ta mas fásil pa pasa Stacamachi yega einan. Pero Dios a bisa nan, Bai Porta Blanco, bai Iglesia Adventista di Fuik, pasa den e desierto di Boimal, bin sali na Chinchó Chikí, drenta Chinchó Grandi nanan, bin sali yega akinan, pasa banda ka evita nan i bin sali akinan. Bo ta komprende ki Dios a hasi? No laga nan pasa di aki yega misa, pasobra einan ta mas kortiku, pero nan no ta tin esperensia ku guera, nan no ta tin ni arma pa bringa. Anto Dios a bisa nan, Ban djaki, pa e pueblo no kambia di idea i bai Egipto bèk. Oke? Versíkulo diesocho. Pa e motibu ei Dios a pasa na e pueblo tur rònt pa e kaminda di desierto, di desierto, e desierto ya ku Moises tabata den dje. Moises a pasa den desierto. Ora el a hui bai, el a bai desierto, ke men e tabata tin eksperensia kaba. El a bai direkshon di Laman Kòrá i e yunan di Israel a sali den òrdu militar bai di e tera di Egipto. E kos di mas dushi ku mi ta gusta, versíkulo bintiun. Versíkulo bintiun. I e dia ei Señor tabata bai unda? Nan kiko? Nan dilanti den dia den un pilar di kiko? Pa guia nan riba e kaminda. I anochi e tabata kiko? E tabata bai den den un pilar di kandela pa duna nan lus pa nan no por pa nan por a biaha di anochi. No lubida esei. Den dia, den un pilar di kandela, anochi, sorry, den dia, pilar di nubia, anochi den pilar di kandela. Awor, dado momento, dado momento, ora ku e pueblo di Fárao, ora ku Fárao a mira ku tur e pueblo di Dios ku tabata sirbi a bai. Anto e hòmbernan aki a bai serka Fárao. Anto nan di ku Fárao, Tende aki, ey, bròder, tende aki, kens bo ta? Ken awor ta bai traha pa bo komo katibu? Ken awor ta bai sirbi bo? Ken awor ta bai traha e piramitnan ku e hòmber ei tabata traha? Anto dado momento ei, e ora ei, Fárao su kurason a bira duru. Anto Beibel ta bisa den kapítulo dieskuater, versíkulo sinku bai ariba, ku Fárao a disidí ku e ta sali ku seishen hòmber riba kabai. Awor mi por spliká bo ku seishen hòmber riba nan garoshi ku nan kabai gewoon bisa simpel. Pero ta seishen hòmber riba nan garoshi. Ata e garoshi, e kabai dilanti, kabai di guera, e kabai ta mordé bo sigur. Kada garoshi tin sabla ki banda, sabla ya banda. E hòmber den su man e tin un eskudo, e tin un zabel, anto e ta bai pa enfrentá e pueblo di Dios ku a sali, ku no konosé guera, ku no tin niun arma, bayendo pa mata e pueblo di Dios. Anto dado momento, anto dado momento mi Beibel ta bisa mi ku kaminda den e direkshon ku nan tabata bai, tabata tin seru aki banda, Seru aya banda, anto kiko ta tin dilanti? Laman kòrá. Tabata di laman. Anto e ora ei, mi Beibel ta bisa mi ku ora e hendenan aki a yega dado momento dilanti dje laman, nan a tende un zonidu. Zonidu nan a tende. Ora nan a wak patras, kiko bo ta kere nan a mira? Hallo, awor bo tin ku papia ku mi. Kiko bo ta kere nan a mira? Kiko nan a mira? Nunke bo bida. Stof nan a mira. Stof nan a mira. Anto ora nan tin ku Moises tende kiswa. Ta graf no tabata tin na Egipto? Ta asina ki bo ke pa nos muri? Un ta tin kaminda pa dera nos pa nos bai muri aki den? Anto nos yega kaminda nos a lesa nos lektura di Biblia, Beibel. Éksodo dieskuater, versíkulo diestres ku dieskuater. Éksodo diestres, Éksodo dieskuater, versíkulo diestres i dieskuater. Ma Moises a bisa e pueblo, No tene miedu. Para firme i mira e salbashon di Señor ku El a prepará pa boso. Awe, no mañan. Awe. Pasobra e egipsionan ku boso a mira awe, hamas i nunka boso lo bolbe mira nan. Boso a kebe kas dos ora? Para firme. Pasobra e egipsionan ku boso ta mira ta bin patras ei, hamas i nunka boso lo mira nan. Versíkulo diesinku. Sorry, ban bek, ban bek, ban bek. Señor lo brinka pa boso i boso lo hasi kiko? Keda ketu. E ta bon. E ta bon einan. Wak keda ketu no un ta nifiká para ketu. Ban versíkulo diesinku nos ta nos ta nos ta nos rònt afe pidi. E ora ei Señor a bisa Moises, Pakiko bo ta boso ta sklama na mi? Bisa e pueblo e yunan di Israel pa sigui dilanti. Para ketu? Sigui dilanti. Para ketu? Sigui dilanti. Kon e sòmi ta sali? Kon e sòmi tin ku sali? Haa! Hebreonan 11, Hebreonan 11, versíkulo un. Ta hermana bisa asina hoy? Ken a bisa asina hoy? Hermana bisa e duru, hermana. Haa! Awor fe ta kiko? Ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera i konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Bo ta ku mi? Fe awor ta siguransa, siguransa di kosnan ku hende ta spera i konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Esei ta fe. Esei ta para ketu. Esei ta sigui move. Sigui konfia. Wak den bida, den nos bida, den ami ku bo su bida. Kon mi ta si konfia ora mi yu ta ei bou drumí ku ataka di asma, anto ku mi a yama ambulans pa yega, anto mi ta spera di mira e zwaailicht, mi no ta mira e zwaailicht, mi ta spera di tende e alarma, mi no ta tende e alarma, anto mi ta wak enanan, mi yu no tin speransa di biba. Anto kiko mi tin ku hasi? Ki mi tin ku hasi? Para ketu. Mi tin ku para ketu. Sigui konfia. Sigui kere. Oh, kon abo ta si konfia ku dado momento ku nan bati na bo porta bisa bo ku nan ta bin kue bo outo den beslag paso bo no tin trabou? Ki bo tin ku hasi? Sigui konfia. Ora dòkter diagnostiká bisa bo ku no tin speransa mas pa bo, ku e malesa ku bo tin ei, bo no ta skapa sigur. Ki bo tin ku hasi? Sigui konfia. Ora ku bo no tin trabou, ora bo no tin kos di kome, ora ku no tin salida, Kisas bo sali bo kas awe bo no a kome ainda. Ki bo tin ku hasi? Ke tu bai? E sigui konfia na bira flou. E sigui konfia na keda bira flou. Pero mi tin ku keda konfia. Bo sa dikon? E hòmber ku a saka mi for di Egipto aya, kaminda mi ta tin tur kos. Awor mi no tin nada. Awor ta parse komo si fuera muri nos a bin muri akinan, ta bisa mi hasi kiko? Sigui konfia. O mi ta maginá mi mes, mi duna bo un blachi awoki, bo ta pone tur bo problemanan einana. Bo por pone tur bo sirkunstansianan, bo por pone tur bo problemanan, tur bo pikánan, tur bo nesesidatnan, tur bo malesa, tur bo, tur bo mi sa kiko. Pero mi Señor ta bisa mi awe meinta ku bo tin ku sigui konfia. E egipsionan ku ta bin patras ayá ta un problema. Ta un problema e ta. Anto ora mi wak na banda no tin solushon. Sero aki banda, sero aya bandanan. Laman bo dilanti. Anto ora mi Dios tin ku bin aden. Anto ora mi Dios tin ku kuminsá obra. Anto ora mi Dios tin ku hasi milager pa bo mira ku ta e ta Dios. Anto mi Beibel ta bisa mi, Ey, wak kue, kue Éxodo pa mi dieskuater versíkulo 21. Òf kue 14, 21? 14, 21, sigur, sigur. Kue 14, 19, 19, 19, 14, 19. Kue 14, 19. Beibel ta bisa ku ora ku nan a sali Egipto, e angel di Dios tabata bai den forma di nubia ki ora? Di dilanti nan den dia. Anto Beibel ta bisa ku anochi e angel di Señor tabata bai den forma di kiko? Kandela pa nan por haña lus. Anto mi Beibel ta bisa mi ku tin un problema patras. Tin un problema patras den bo bida. Anto awor Dios tin ku mustra bo ku E ta Dios. Anto mi Beibel ta bisa mi, I e angel di Dios, kende tabata bai unda? Dilanti di e kampamentu di e pueblo di Dios. Kiko e ta hasi? E ta dal un rèks òmker bai unda? Patras. Unda ta bai? No ke bo bida. No ke bo bida. Unda ta bai? Mei mei di bo problema, ruman. Un kiko tin patras? Hallo? Kiko tin patras? No ta Farao ku su garoshi, ta problema tin patras. No ta Farao ku su garoshi. Patras ta problema tin. Anto e angel di Dios ta si kiko? Dal un rechts omkeer, e tabata bai dilanti. Kiko e ta hasi? Bin para na unda? Ablif? Papia ku mi. Unda ta bin? Mei mei di bo problema, ruman. Anto kier bo ta bisa amen? No amen so, aleluya serka. E angel di Dios ta sali for di dilanti bai para meimei di bo sirkunstansia difísil, ruman. Amen. Keme no ta importá bo sirkunstansia, no ta importá bo malesa, no ta importá bo difikultat. Si der warda ke bin, lag'é bin. Si bo no tin trabou, keda konfia. Si bo no tin koe kome, sigui konfia. Si bo no por yega misa, sigui konfia. Amen. Pasobra e problema ku bo tin ei, hamas i nunka lo no presentá mas den bo bida. Anto mi Beibel ta bisa mi. Bo Beibel tambe ta bisa bo si bo les'é, ku ora e pueblo di Dios a yerka serka, ora e pueblo di Fárao a yega serka di e pueblo di Dios, nan a bini pa mata nan. No, nan no a bini pa buska nan pa biba nan bèk komo katibu. Anto Beibel ta bisa ku Dios a bisa Moises, Hisa bo man altu, hisa bo man altu. Anto el a habri e laman for di otro. El a habri e hasi e e milager di mas grandi. Anto mi ke bisa bo ku ora e e e e milager ei a sosodé, no ta adventista so tabata den e grupo. Tabata tin fiel katolikonan, tabata tin pentekostalnan. Ta tin Testigu di Jehová. Ta tin hendenan ku no konosé Kristu. Pero tur mester a pasa meimei di e milager ei. Pasobra ora Dios ta hasi milager, Dios no ta wak adventista so. Dios no ta kere den un religion. Dios ta bisa, Mi tin mi hendenan ku ta, mi ta yama nan den fin di tempu. Anto Dios ta yamando bo, no importa kua religion bo ta. Anto si bo ta den e kaminda, si bo ta sigui konfia, si bo ta sigui kere, Señor tin un plan pa bo. Anto Dios a pasa e pueblo ku a sali for di Egipto ei, esnan ku ta kere òf nò, nan a pasa meimei di Laman Kòrá. Anto bo sa kiko ta sosodé esei? Esei ta un milager. Dios ta trata di hasi un milager den bo bida. Dios ta trata di sana bo. Dios ta trata di bendiciona bo. Pero riba tur cos, e enemigo, e enemigo ta drenta den e situacion ey. Unda e milager ta? Unda e milager ta? Unda e milager cu Dios haci ta? Habri laman cora toch? Anto kiko mi enemigo a hasi? Hallo? Kiko e enemigo a trata di hasi? El a trata di drenta den bo bendishon. Mi kerido ruman, no laga nun hende kita bo bendishon. No laga nun hende stroba bo di sigui Hesus. No laga nun hende bisa bo kaminda bo ta bai ei no ta korekto. Kaminda bo ta bai ei no sigui hendenan ei. Sigui Kristu Hesus, mi ruman. Anto ora ei nan a disidí di drenta den e bendishon di hende aki. Pero ora e enemigu drenta den e plan di Dios, Dios tin un plan mas grandi pa su pueblo. Anto Dios a dal e laman sera nan aden. Anto ora Dios su palabra ta kumpli. Éxodo dieskuater versíkulo diestres i dieskuater, Para firme, pasobra e enemigunan ei, e problema ei, e sirkunstansia den bo bida ei, hamas i nunka lo e presentá den bo bida. Mi kerido ruman, no a keda mi nada mas di bisa bo. Para firme, sigui konfia, sigui kere. Pone Cristo na prome lugar den bo bida y tur cos lo bay bon pa bo. E cos por mustra dificil, e circunstancia por mustra dificil, pero sigui confia, sigui kere. Mi ta bay conta bo ultimo testimonio pa nos bay cas. Pint'é con cu bo ke. E homber. Si mi la bo stef, si bo ke bo ta koe oraño, ros, blou, bo ta pint'é, bo ta fèrf e koló ku bo ke. Ami ta pint'é pretu. Pasobra no tin un kos ku el no a hasi riba es mundu aki. Su historia wòrdu kontá, un hòmber negativo. Awor ke ta den amiet. Pa muri. Anto. Dado momento ku e aña aki e tabata drenta hospital tantu bia sali tantu bia sali nan a disidí wak nos no por hasi nada p'e. Nos ta mand'é amyet ku su aparatonan, pacemaker ku kiko ku kiko, pero nan a bisa sigur ku segun e kurason ku ta ménos ku 10% ei ta traha, segun e aparato ei kuminsá dal, E ta dal e hombre un doló ku e no por skapa, ke men e ta sinti hopi doló. Anto, kiko el a hasi? Mi di kuné, Duna mi dos siman. Promé ku bo kita e aparato, duna mi dos, dos siman. E di, Bon, mi ta da bo dos siman. Yunan ku tin ku bin for Hulanda, laga nan bin, pero dos siman mi ta duna bo. Prome ku dos siman e di, Mi no por mas. Mi no por wanta mas. Bosan kita tur e kosnan aki for di mi kurpa. Nan a traha sprak. Mi di kuné, Wak, wak brother. Si bo kita tur aparato, bo no mester bai hamiet. Bai bo kas bai muri numa, tòg? No ta riba aparato bo ta biba? El a bai, nan a traha sprak, nan a para tur e konai. El a bai amiet bek. Pero mi dos siman tabata ku mi por papia kuné di Kristu. Un chèns ku mi por konvensí, pero e no por a wanta. Tres luna ta bai sin aparato. Ma e tres luna pa mi papia kuné di Cristo Jesus. P'esei mi ta bisa bo para ketu. P'esei mi ta bisa bo sigui konfia. No bai tras di hende. Ma e mas ku dos siman ku mi por a drumi tur anochi serka dje, ku mi por a konvensé ku Señor por salb'é apesar ku e ta wòrdu pintá pretu di tur loke ku por hasi den pasado. El a un chèns ku e por a visitá Hesus den su bida. P'esei mi ta bisa bo, Minta, keda konfia. Si Señor por hasi kos grandi pa e hòmber biba sin aparato, e por siña pa bo tambe. Ku bon Dios por bendishoná bo, ku nos por sigui konfia den Hesus. Palabra di dje ta fiel i berdadero, nan lo kumpli sigur. Ku ora e problemanan bini, e sirkunstansianan bini, e difikultatnan bini, ku bo por para firme te na final riba e keda spera riba e pronto binida di Hesus. Dios bendishoná bo. Amen. Nos ta sumamente agradecido na Dios pa e manera cu el a usa nos ruman Patrick Boda pa presenta un mensahe alentador pa cada un di nos. Pa nos por sigui padilanti confiando den e Dios cu bo a scoge como esun cu lo salba bo. Amen. Nes momento aki pa termina nos lo lanta para y nos lo canta cantico 537. Asina. Nos tur huntu. E ta guia mi ki bondad, oh palabra di consuelo, unda mi bai, unda mi ta, Ta Dios su man ta guia mi. E ta guia mi, guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi kier ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Algun bes den lugar tristu, algun bes den goso djeden, den kalmo, den tempestad, tòg Dios su man ta guia mi. E ta guia mi, guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi kier ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Mi man pone den e di dje, sin kea i sin murmura, no importa kiko pasa, basta ku Dios ta guia nos. E ta guia mi, guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi kier ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Mi ora mi trabou kaba, victoria pa gracia gana. Ni pa morto lo mi no hui, basta ku Dios ta guia mi. E ta guia. Laga nos pone nan na praktiká, Señor, i laga nos keda di konfia ku apesar di Abo ta sali na nos defensa, Señor. Abo konosé nos paden i pafó. Bo konosé kada drachi di nos kabei. Bo konosé kada di difikultat ku nos por ta pasando aden. Pero bo a bisa den bo Palabra Santu ku nos si ku para ketu, sigui konfia, sigui move bai dilanti i no wak patras riba e problema, riba e sirkunstansia, pasobra e angel di Dios ku ta bai nos dilanti, e mesun angel ei ta bin patras meimei di e sirkunstansianan difísil i e ta bendishoná nos. Keda ku nos, pa nos. Nos roga tur esaki den Cristo su nomber. Amen.